Помещение для проведения выставки УС Экспо диэн, ото Экспо диэн экспозиция, выставка диэн буоллаҕа диэн. Ус диэн ус выставката диэн. Өбүлүүбүн титул, наһаа үчүгэй тыл. Өйдөстүбүт. Латы киһи быһыытынан творческий соҕус киһиҥ да? Творческий бин аха. Бэйэ бу илиибит салгыта болар буоллаҕа дии. Бэйэ хатан илиибитинэн кыайбаппытын, бэйэ быһаҕынан кыайабыт. Манна атыылаһааччы ыалдьыт киирдэҕинэ тугу чувствуйдуохтааҕый? Манна киирээт, вау! Биһи саха быһаҕан маҕаһыын эрэ буолбакка хомуһу кытары атлыыбыт. Мачете курдук да? Испанскай мачете. Олен бұл 2014 сыллаахха лааҕыр арыйбыт. Урай түстен. Сүрэҕим били төлөннөх буолар. Хайдара олоххо интерес үскүр. Олен холобура миэхэ эмиэ бу улахан тирэх буолар. Өбүгэни кытта иһитимин. Сахалыы тыыны уһугуннаран, сайыннаран, иннин диэки баран эһэхэ биргэ. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Надежда Иделги. Кини Уус Экспо аан бастакы саха сиригэр арыллыбыт саха быһаҕын уонна хомуһун маҕаһыынын төрүттээччитэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, Максим! Үтүө күнүнэн көрөөччүлэр! Бу маннык биэриигэ бастакы ыалдьытаһынын да? Онтон эрдэ НВК Сахаан тахсааччым. Гынан баран бу подкаст быһыытынан видеоҕа оттон бастакытын уһуллабын диэххэ уһуннук уһун кэмэйдээх видеоҕа. Туох эһигитини көҕүттэний бу маннык биэриигэ уһулларга, маннык киэҥ тахсарга? Быйыл буоллаҕына Ус Экспо 15 сыла буолар. Биһи саха быһаҕын маҕаһыына 15 сыл анараа өттүгэр 2011 сылга арыллыбыппыт куорат киинигэр. Онно билигин эмиэ баарбыт 15 сыл тухары биир сиргэ. Онтон бу бэлиэнэн сылтах булан уопсайынан үлэбит унан хардытыахпытын баҕарабыт. Биһи аҥаардас били саха быһаҕын эрэ маҕаһыына буолбакка эрэ биһи саха ууһун, саха быһаҕын, бу саха сирин таһымыгар, Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар эмиэ бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ону аҥаардас саха быһаҕын маҕаһыыннара муҥурдунан хаалбаппыт. Ону ити проекторбытын иһин тутан дьон сэҥээрэрэ буолуо диэн кэпсиэхпин баҕарабын. Отон саха быһаҕа дии. Саха быһаҕа төрүт биһи культурабыт онно сытар буоллаа дии. Бу эһиги дьарыктанаргыт, эһи бастаан саҕалаабыккытыттан мин бэйиҥ кытта кэпсэл олорбуттан эмиэ сүндэҕин киэн туттабын диэхпин сөп. Астынабын. Уонна бу Уус Экспо маҕаһыыны арыйаргытыгар эһиги туох санааттан оннук аҕалаабыккытый бастаан? Хайдах саҕалаабыппыт онтон кыратык били Хырдатааччым ол гынан баран сиһилии кэпсиир этим сөп. Ону хайдары түгэнинэн туһанаммын онно хаһан кэпсээри диэммин холобура бу бүгүн кэпсиэхпин баҕарабын. Биһи тонон 5 сыл анараа өттүгэр арыллыбыппыт. Бу эмиэ дьиэҕэ баар этибит. Ленина сүрбэ биэскэ, илин эҥэр хаҥас ааныгар. Эрдэ маны саха булт тэрилтэ баар этэ. Билигин буоллаҕына кинилэр суохтар. Бизнеспин арыйарбар туох это помещение көрдөөтөҕүм да. Ону чугастыы үчүгэй аренда диэн биллэрии турар этэ. Ону киирэммин бастаан улахан баһир баар диэбиттэр, ону били быстараммын 10 квадрат ылбытым. Бастаан анараа залга баар этибит, онтон арый улааппыппыт 15 квадрат буолбуппут 2-3 сылынан. Онтон иккис маҕаһыын арыйбыппыт Крестьянский рынокка, онтон үһүс маҕаһыын арыйбыппыт Петровского. Онтон аллараа Бэстээххэ маҕаһыын арыйа сылдьыбыппыт. Ону курдук эргиэн эргийэммит, дьэ бу 70 квадратка билин тохтообуппут. Бу хас 5-6 сыл буоллубут манна. Биир сиргэ биһи баарбыт, бар түмүллэн саха быһаҕа хаамыы элбэх оттон туга эгэргэтэ манна биһиэхэ баар буоллаҕа дии. Быһахтан атын өссө туох продукциялар бааллар маҕаһыыҥҥа? Тэ термостар атылыыбыт уонна бу үс-түөрт сыллааҕыта уустары кытта ыкса үлэлэһэр буоллахпыт дии. Ону били кыһалҕаларын этэллэр. Холобура биһиэхэ бу быһах оҥорохпутугар тирии ыларбытыгар ханна эрэ биир сиргэ барабыт, тимир ыларбытыгар хантан эрэ били копалка тимирин урут туһаналлар этэ, эбэтэр хантан көрдөөнөр дьонтон ыйыталаһаннар. Арый били кырыымчык оҕос этэ сөп. Ону буол толкуйдаан бараммыт биһи поставщиктары булбуппут. Ону бу үс-түөрт сылынара өттүттэн буоллаҕына, туох баар быһах оҥорор материалын барытын биһи билигин поставкалыыбыт. Тимирин, тириитин, бу клейдэрин, чочу таастарын, гриндер ленталарын, онсон уустугу баҕарар ону барытын били төһө кыалларын аҕалаатыбыт. Ол иһин хайдах бу кэтээн көрдөхпүтүнэ быһах оҥоруута тэтимирдэ бу бүтэһик үс-түөрт сылларга. Ол аата кэллэ бу быһах уһа уонна Мантан туох маналаан барытын ылан барар. Ылан барар, онно оҥорбут быһаҕын биһиэхэ аҕалан атылыыр. Аха, биһи ону атылыыр буоллахпыт дьон. Барыта маннык инь-янь курдук эппитэ. Круговорот да. Круговорот курдук. Ону курдук аха. Ону манна кэлэн били уустар эмиэ көрөллөр буолла дии. Атын дьон хайдах бу таһымнаахтык оҥорбуттар эбитий. Ону бэйэлэригэр эмиэ саҥа билинии ылаллар, билии ылаллар. Үчүгэй баай биир уол баар этэ. Попов Серафим Валерьевич диэн Тааттаттан төрүттээх, бэйэтэ урбаанньыт. Кини буола бастаан буоллаҕына бу туох тэрийбитэ выставка Ус Экспо диэн. Онтуга буоллаҕына хайда эрэ били атын баай таһымнаатык ааспыта. Уус экспо хадар аҥаардас даҕаны тыла даҕаны да бу уус диэн те бары билэбит уус саха ууһа да быһах ууһа гон баран хайда эрэ били өйдөбүлбүтүгэр хаастаах оҕус киһи бэйэтэ ханна эрэ мастерскойга олорон уһанар аа-дьуо киэҥ эйгэҕэ буолбакка эрэ бэйэтэ бэйэтигэр хакааһын оҥорор диэн диэн өйдөбүл баар этэ дии. Онтон буоллаҕына бу Серафим Попов буоллаҕына бу саха быһаҕын бренд оҥорорго кини улахан хардыы оҥорбута диэн мин билинэбин. Тоҕо кини бастаан выставка тэрийбитэ. Ону кини били кэргэним чугас доҕоро буолан наар кэпсиир буоллаҕа да, оны бу холобура тэрийэрин игин туһунан бу телевидениеҕа көрөбүн, ону хайдар эмиэ быһаха тохто сыһыаным оҕото. Оҕо көрө олоробун, иин сөпмүн. Тохто сыһыаным оҕотун кэпсиир бу үчүгэй выставка тэрийээри сылдьабыт диэн. Аты үчүгэй выставка ааспыт диэн иһиттим. Онтон хомойуох иһин ол хол кини буоллаҕына суох булан хаалбыта. Суох булан хаалды. Биһи бу өмүрүн соһуйан хааллыбыт сөп. Бар ол бу кэргэним доҕоро Аллахай бу туох дьаныардаах предприниматель хас да бизнестээх ону сүрбэ сар сааһыгар кини суох булан хаалбыта. Ону хайдары биһи бары отон соһуйан хаалбытын хайыахпытый дии. Онтон буоллана эмискэччи буоллаҕына арай манык түбэлтэ буолла үһү. Эрдэ хаһан да кэпсиирдик этим. Арай биирдэ Руслан буола түһээтэ. Ону этэр Серафим миэхэ түүрбэр кэллэ уонна докумены көрдөө диэтэ диир сөп. Ону нөмерин өйдүүр этэ. Мин били аттыгар баар буолан билэр буоллаҕым дии ону бардын. Ону буоллаан ол докумены хайаан да булуохпун наада диэтэ, онно ол хайаата. Көмөлөһөөччүлээх аата Серафим. Айталина диэн быһылаата аата. Онно орон ойдааны диибин сөп. Оны хайаатыбыт. Киниэхэ эрийдэ, оны этте Айталинаҕа бу түүрбэр түһээтим доҕорбун уонна бу номердаах докумена миэхэ булар диэтэ. Туох докумена диэтэ үһү? Туох эрэ? Оннук этэ Ону буоллаҕына кини көрдөөтү көмөлөһөөччүтэ уонна договор с торговым рядом рядами кружала об аренде помещения для проведения выставки УСЭКСПО диэн үтүкчү ол нүөмэрдээх документ быһыытынан ол договору булан ылла. Ону буоллаҕына Руслан буолла эттэ бу доҕорум буоллаҕына бу выставка холобура салҕаныан баҕарар, ол иһин хайаан даҕаны мин иккис выставканы тэрийиэхпин наада диэтэ. Ол буоллаҕына 2011 сыллаахха выставканы буоллаҕына тэрийдэ. Мин миигин буолуну ыҥырда уонна дьэ бэйэм эрдэттэн быһа туохпун көхтөөх студент да этим, били көхтөөх олоҕу сайыннык активный олоҕу сөбүлүүбүн бэйэм. Онно ыҥырда холобура бииргэ тэрийсиэххэ диэтэ. Элбэх буолан кинеми доҕотторун муста, Сима доҕотторун муста. Үчүгэй баайдык ынырык үчүгэйдик выставкабыт ааста. Ону хайдары бары үөрэн хааллыбыт, эгдийэн хааллыбыт. Уонна чэ бу сыл аайы выставка буолара буоллар диэн эмиэ үчүгэй баай маннык туох киирдэ. Өйдөбүл, былаан киирдэ. Онтон буоллаҕына бу выставка УСЭкспо выставката буоллаҕына сыл аайы барар буолла. Онтон мин били оҕо көрө олорор этим, үчүгэй выставка тэрийдим, уонна саныыбын. Бэйэм били хайыыр этим. Оҕо көрө олоробун, онно үлэлээбэппин, онно дьэ бизнеска барыахпын наада диэн токкуйдуна сылдьыбытым ол кэмҥэ. Туох арыйыахха сөбүй диэн. Онто выставка ааста, уустары кытта билистим. Үчүгэй баатык ааста. Олох дьон сэҥээрэр аҕай эбиттин бэйэм сөхтүм даҕаны уонна чаһаныыбын ээ. Быһах маҕаһыынын арыйан көрөрүм дуу диэммин. Онно ол быыстапкаҕа үчүгэй баатык дьону кытта билсэн, уустары кытта алтыһан, миэхэ наһаа үчүгэй эрэммиттэрэ, уустар мин олох били бастаан хаччым суох. Кредит ылаахтаатым, 200 тыһыынча. Помещение хайдар бычыкайык уонча квадрат көһүннэ. Ханна? Аты билиҥҥи илин эҥэргэ билин турар иһирбитэ. Онно уон квадрат этэ. Ону улахан помещение онно хадар бэйэм быстараммын ылбытым, көрдөһөммүн, ааттаһаммын. Онто хадда кредит берен кэбистилэр. Ол хаччым улахан аҥаара барта витрина бар барбыта диэбит курдук хөп. Онто били товарбын алар бар үчүгэй диэн били туох диэн бар дии под реализацию диэн атыыга бардаҕына эн хаччытын кытта ахсаҕын диэн. Ол иһин хата миэхэ уустар дьэ Ховоров Анатолий Иванович наһаа үчүгэй уус баарта уус алдан ууһа эмиэ билигин суох биһаттыбытыгар кини буоллаан наһаа үчүгэй өйөөн били бастакы запистарын эмиэ арыйан көрбүтүм ханнык кимнээх быһахтара барбыт эбитий диэмин ону көрдөххүнэ бу Ховоров быһахтара наһаа үчүгэйдик барбыт эбиттэр ол иһин били саха уустара миэхэ наһаа көмө буолбуттара бастаан ити тирэх аларбар онтон 10 квадрат онтон 15 квадрат билин холобура 70 квадратка үлэлии сылдьабыт Икки ыйытыы мин төбөр билигин киирдэһэ Идэлги диэн дьараспаанньан. Ити хаһан ылар пыкыды тугу суолталыырый? Уонна экспо диэн, уус экспо диэн, экспо диэн тыл эмиэ туох суолталааҕый? Вот эти тылы Сима Попов Серафим бастаан выставкатын тэрийэригэр, ото экспо диэн экспозиция, выставка диэн буоллаҕа диэн. Уус диэн уус выставката диэн. Онтон биһи ити ааты ылан хаалларбыппыт маҕаһыыммытыгар, ону күн бүгүҥҥэ дылы бу выставка Аатынан маҕаһыын үлэлии сылдьар, ол ону таһынан холобура 4 сылы быһа бу выставканы биһи тэрийэр этибит Уус Экспо выставканы. Онтон билигин Дархан Уус диэн уларыппыттара. Онтон араспаанньам суолтатыгар кэллэххинэ буоллаҕына, Идэлги диэн мин аҕа ууһум аата ийэбинэн. Аhaa, дьэ, ону нэһилиэк кинигэтэ таҕыста. Онно үчүгэй баатык били история сурулла сылдьар, Раиса Викторовна Федорова диэн биһи краеведпит суруйбута. Онно бэйэм аҕа ууспун аахтым. Мин аҕа ууһум аата буолла ийэбинэн. Идэлгилэр диэн эбит. Ону ханнык аймахтар, ханнык фамилиялаах ол дьон онну кирэллэрин эмиэ хурулла сылдьар, ол биһи эмиэ баарбыт. Ол онтон уһуннук толкуйдаабаккабын эрэ бу идэлги диэн сүрэхпэр быарбар олуһун диэн киирбитэ, хайда эрэ бу миэнэ диэн хайда эрэ сэрэйбитим. Ону 2017 сыллаахха паспорбунан идэлги диэн буолбут. Онтон өссө биир интэриэһинэһэ устар бары эр дьон буоллаа дии. Ону олору кытта бу таба үлэлээҥҥин да бу маннык хайысхаҕа кэлэҥҥин өссө урбаанньык курдук буолар баҕа санааҥ эрдэттэн баар эбити. Ону бу хаҕалыы иликкиттэн маны хаҕалыахха диэри хас сыл аастаный, төһө бириэмэ аастаный, төһө уустук этэний бу эн курдук кэрэҥэргэ? Дьахтарга диэххэ. Дьахтарга. Урбаанньыт буоларга төһө Дьахтар диэн наһаа чөтөла дьиҥэ. Холор хэбилээбэттэр гынан баран. Этиэхпин эһиэхэ кыбыстабын. Тоҕо дьахтар. Дьахтар диэн. Дьахтар таһымы көрдөрөр сөп. Мин кыс оҕо курдук ол били олоҕу билбэтэх, ыал буола илик, киһи буотах буоллаа. Мин бу бэйэм кэргэннээхпин, оҕолордоохпун. Дьахтар быһыытынан мин толору буолбут киһибин. Ол мин дьахтар диэн тото ол толлубаппын. Өбүлүүбүн ити тыл, наһаа үчүгэй тыл. Өйдөстүбүт. Бизнеске хайдах киирдиҥ? Бастаан, бастаан киирэрбэр хайдары туох көтөһөп, били ол кэмҥэ үс оҕолоохпун. Кыраларым отой иккилии икки хастаах игирэлэр аны уолаттар үс уоллаахпын. Улаханым буоллааны хас 5-6 хастаах буолу алта этте да. Кырам кыраларым бул игирэлэрим икки хастаахтар. Ону хайдары биле туох курдук этэ. Битер бизнестыыбын, битер киһи буолбаппын диэн. Атын выборым буолады. Ол кэмҥэ хайдары биле арахсыы игин маннык тугар сылдьар этим таһымыгар һэ хайдара тоннук хайдара били өйдөспөт буолуу түгэннэр иин бааллар били хатаан үлэлиир кыаҕым суоҕа төһөп тэрилтэҕэ тоҕо тоҕустун алтаҕа да үс оҕолоох киһи хатаан үлэлиир кыаҕым суох буоллаа дьэ ол иһин буоллаҕына чэ биитэр бизнестыыбын биитэр эппитим курдук киһи буолбаппын диэбит курдук хэп орентан кэннибэр били муостаны бартын умайан баран уматан бараммын туох бар төбөбүнэн барытынан бизнеске түспүтүм аны урут били иннинэн атлаабатах киһи хаҥа бу дьэ хас сааспар хүрбэ алтабар им булу хаҕалаабытым буолу да сыспа буоллахпына дьэ бэйэм продавецтааммын бастыгы быһахпын атылаан онтон үөр олохпор бастыгы атыым диэххэ буолуста ол ол нөр тугу да атылаабатым хата хайдары бизнес оны мен диэн атын-атын курдук өйдөбүллэр этэ, ол гынан баран хайдары биигин угуйар этэ. Били иллэҥ кэмиҥ элбэх, баҕарбыккын оҥороҕун, тэрилтэҕэ үлэлээбит бюджетка үлэлээбит буоламмын били хааччахтар баалларын эппинэн билбитим. Онно холобура бүттүөт сыл үлэлээн бараммын уһуннук миэхэ табыллыбат эбит диэн бэйэм тэһэрэйбитим. Ото дьахтар киһи быһыытынан хайдар мин били эр дьоҥҥо ордоҕоргуубун ээ. Кинилэр үчүгэй баат үлэлии бараллар да. Чэ күнүс ханнара баран аһыахтара да. Онто киэһэ кэлэн баран бэлэм аас Халаас дьиэ, оҕо детсадтан кэлбит да, чүө батыһынынан мотуйан хаалаҕын да. Ота дьахтар үлэлээн бүтэн баран да, бизнестаан бүтэн баран икки сүрэтэ аҕаланар дьиэтигэр. Аһан астыан наада, олорун детсадтан ылар, кинилэри көрөр, истэр, аатар, таҥыннарар. Детсадка ыытар, оскуолаҕа ыытар чэтэн бу күннээҕиттэн дьахтар үлэтэ. Хайыр да кыахпыт суох буолла. Таҥаһын суунан, дьиэтин сууйан. Оны бир бартын дьүөрэлии тутуохха наада. Ол гынан баран миэхэ бир бастакы уочарат дьиэ кэргэним буолар. Бу ыйытыга өссө кистээн төннөхпүн баҕарабын. Чопчулапка диэхэ. Ханнык переломный кэм бар этэй? Эн бу эмис курбаанньык буолаабат буолаан дии. Ол онно ханнык переломный кэмин өйдүүрүҥ буолуо? Бу өй-санаа уларыйыыта дуу, эбэтэр хайар наставниктаах этиҥ дуу, ити түгэнин баҕаста кэпсиэн да. Оҕо сылдьан били эдэр саастан хаһыат баар этэ дии. Онон аар буоллаҕын урбаанньыттары таһаараллар этэ. Ким диэн балаһаны өйдөөбөппүн сөп, ол гынан наар урбаанньыттары таһаараллар этэ, ону биирдэ өйдүүбүн ээ. Биир туор хобордоох атылыыр уол тахсыбыта үһү. Кин э туохха эргэ куоратка кини буоллаҕына маҕаһыын арыйбыт эбит, ону хобордоох иһит хомуос атылыыр сөп. Ону ааҕан бараммын тохсус кылааска этэ нөмүгү олороммун эрэ оскуола оҕотом урбаанньыт буолар наһаа да үчүгэй эбит, мин улааттахпына урбаанньыт буоларым буоллар хайдар эти уол курдук буолуом этэ иннин хайдар инник өйдөбүл киирбитэ. Онно кими ол кимин өйдөбөппүн гынан баран хайдара ол миэхэ ол статья миигин наһаа кынаттаабыта. Онтон студеннарым хаҕана мин бэйэм тугу бүтэрбитим юридическое. Бары миигин саха тыла дьаһаныыллар, тыл үөрэхтээҕэ дьаһаныыллар гынан баран ЯГУ-ну юридическай факультеты бүтэрбитим 2005 сыллаахха. Онно онно үөрэнэ сылдьаммын Эмиэ билэр этим, мин бу юрист буолбаппын, мин кэлин урбаанньыт буолуохпун баҕарабын диэн чопчу билэр этим. Тоҕо миэхэ били рамкаҕа киирэр, хокуоҥҥа киирэр, биир халыпка киирэр диэн бэйэни утары барыы курдук этэ. Латы киһи быһыытынан творческий соҕус киһигин да? Творческайбын аһаа. Творческай наһаа билибин. Олох сүрэхпинэн олоробун. Өйбүнэн уонна били тугу эрэ баҕаран туран диэн буотах. Олох сүрэхпинэн истэбин наар. Очоҕо хаскар оскуолаҕа сылдьар кэмҥэр ханнык хоббилардаах этигиний? Уонна билигин да баалларый? Хоббиларым да. Мин историяны наһаа сөбүлүүбүн. Ото ол даҕан туохха киирбитим был юридическайга, онно историяны уонна английскай тылын тутараллар этэ дии. Ол мин историяны олорор этим. Олох просто кинигэ бөҕөлөрдө, тумтуларбын история России наһаа чудук ааҕабын, ынырык сөбүлүүбүн. Оҕо дьон историяны наһаа сөбүлүүр этим. Олох историяны олорор этим. Ынырык үчүгэй олох. Харахпар нурушудук бартын ойуулаан көрөр этим. Онтон ити кинигэ история кинигэтин ааҕар буолбутум билим буоллаҕына этнографиянан олоробун. Саха сирин историятын, культуратын, үгэһин билиинэн, онон үлүһүйэн олох ис сүрэхпиттэн таптаан дьарыктанабын. Ону бу билиҥҥи холобура дьарыгым эмиэ оннук буоллаҕа дии. Бу эмиэ киһи үгэһин, культураны уонна духовнаһа кытта эмиэ сыһыаннаах. Так, бастакы проекпытыгар Ус Экспоҕа төннүөххэ уонна саха быһаҕа диэн тугуй уонна саха быһаҕын ууһа диэн кимий? Кини тугу хатыахтааҕай? Саха быһаҕа диэн онтон биһиэхэ оттон брендин атын хайдара өйдөбүл буолла дии. Онтон били саха омугун өйдөбүлүнэн улахана бу биһи сакральнай тэрилбит. Малбыт холобура туох эрэ куһаҕан быһылаан буоллаҕына, ыйын холобура били куһаҕан тыынтан хаххаланарга биһи наар били быһаҕы һыттыканнар ууран утуйаллар, эбэтэр буоллаҕына били оҕо төрөөтө аны быһах биэрэллэр. Бу куһаҕан тыынтан хаххаланыы курдук буолар. Аҥаардас материальнай эрэ культура буолбакка эрэ кини духовнаах кытта эмиэ ыкса ситимнээх. Бу биһи сах-саҕаттан саха буолуохпуттан быһа иллэ сылдьыбыт күндү малбыт. Биһи бу илиибит салгыта буолар буоллаҕа дии. Биһи хатан илиибитинэн кыайбаппытын, биһи быһаҕынан кыайабыт. Манна баар продукциялартан хаамай сыаналаах продукт хандыгый уонна сыаната төһөнүй? Быһах. Ата биһи быһахтар атлыыбыт. Биһи сыанабыт болот 5 тыһыынча мөһөктөн быһах онно холобура бу 100 105 тыһыынчаҕа тиийэ баар буолан сөбүй. Биһи холобура били кууһунан ылабыт сөп уустартан үксүгэр. Ол иһин буолан биһиэхэ арый чэпчэтэн оҥос биэрэллэр. Ол иһин бу маҕаһыыммытар холобура атылыр түгэммитигэр арый чэ орто аһыына диэххэ аһары бу туох курдук буотах тарҕаммыт тыына буотах холобура куһунан ылар буолан биһиэхэ чэпчэки биэрэллэр ону биһи холобура маҕаһыыммытыгар атылыр буоллахпыт дьэ Отаһаамай ыарахан диэн тон эппитим курдук 105 тыһыынча холобура үрүҥ көмүстээх баар буолааччы мааман муоһуттан баар буолааччы холобура ыалдьыттар иин кэллэхтэринэ холобура оннук туохтары көрдүүллэр ыарахан сыаналаах ону бу биһи сахаларбыт уустара үчүгэй баайдык бу муоска муоһунан кыһаллар муоһу кыһаллар Ол иһин оннук холобура быһахтара эмиэ наһаа ылааннар бэлэх курдук илдьэ барааччылар. Манна атыылаһааччы ыалдьыт киирдэҕинэ тугу чувствуйдуохтааҕый? Манна киирээт вау диэн баран тугу чувствуйдуохтааҕый? Ханна кэлбит курдук? Сахалыы тыны билиэхтээх. Биһи аҥаардас холобура били быһахха табаар эрэ курдук сыһыаныспаппыт. Биһи эмиэ бу уус ис туругун эмиэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук холобура уһаарыыга аналлаах бэйэбит бу стенда оҥорбуппут. Бу холобура суор турар, уустар араҥаччылара. Ону курдук олен барыта бу холобура уус тыынынан бу туолбут маҕаһыын. Онтон уус диэн кимнээҕий? Аха, онтон уус диэн буоллаҕына эмиэ ти эппитим курдук мэнэх эмиэ ремесленник буолбатах кини. Кини буоллаҕына бу материальный уонна духовный культураны иллэ сылдьар биир киэҥ туттар үрдүк киһибит буоллаҕа дии. Биир хүдү профессия, хүдү идэ. Холобура сахаҕа буоллаҕына бу улуу суорун аннынан үс сүрүн идэ баар дии. Үөһэ куйаартан кэлбит анаммыт идэлэр. Киһи бэйэтэ талбат, киһи холобура уус буолар аналлаах диэн. Холобура бу олоҥхоһут, уус, уонна ойуун. Ойуун Барыта холобура туохпут ананан буолаллар дикиннэр. Ол уус уус диэн киһи мэнээх буолбат. Киһи ананан турар буола. Бу сүрэҕинэн эмиэ кини билиэн наада буолла. Бу ынырыктаах ыарахан үлэ этэ. Мин холобура 15 сыл тухары аҥаардас бу ыраас маҕаһыыҥҥа олорбот буоллаҕым дии. Элбэхтик мастерскойга сылдьабын, уһаарыыга сылдьабын, элбэхтик алтыһабын, онно кинилэртэн наһаа элбэҕи үөрэнэбин уустартан. Уустары билигин билигин буолар уопсайынан ойууннарга холууллар батта тэҥ күүстээхтэр диэн. Дуу, ол мин сыыһа истибитим да. Туох диэн өйдөбүл бар да? Ойуун уустан куттанар диэн. Мин холобура те инистибит эбиппин. Мин ити өйдөбүлгэ хөпсөспөппүн хө. Ата били итэҕэл өттүнэн көрдөххүнэ бу кинилэр буоллаҕына ийэ көтөрдөрө туох буолар? Суор буолар дии. Суор буоллаҕына үс идэ биэрэр. Эппитим курдук ити ойууннааһыны биэрэр, уһаныыны биэрэр уонна олоҥхоһуту биэрэр. Холобура кинилэр бары үһүөн ини биилэр. Ким да кими даҕаны баһыйа сатаабат. Бэйэ-бэйэлэригэр төттөрүтүн кинилэр өйөнсөннөр, бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсөһөннөр өрө тахсан иһэллэр. Холобура билигин кэтээн көрдөххө олоҥхобут наһаа таҕыста дии. Уустарбыт таҕыстылар, ойууннарбыт да кытары эмиэ көрдөххө эмиэ бу үһүөн бииргэ тахсан иһэллэр. Ол иһин ким даҕаны кими да баһыйыа уохтаах, ким да кимтэн да куттаныа уохтаах. Ол гынан баран куһаҕан тыыннаах били ойуттар эмиэ бааллар буолла дии. Онтон буоллаҕына холобура бу уус суохапчытын уурдаҕына бу нөҥүө ойуун хатан ааспат үһү ойуун тыына диэн этэллэр холобура суохапчы диэн били маннык пластина оны тоҕус хайаҕастаах. Олин туох аттыгар аани материальный өттүгэр бардахха наһаа интэриэһинэй бай олох туох дириҥ далай киһи иһинчи баран турар бара турар хаа турар хаа турар элбэҕи билиэххэ олох оҥоһуутун Онтон билигин. Урукку уустар, былыргы уустар да, уонна били аныгы уустар туох сүрүн уратылаахтарый? Билиҥҥи уустар буолан урукку уустары наһаа сөҕөллөр хөп. Оннук маннык чэ били булумньулартан да хөп. Сүгэ доҥоһуутун бу чэ аан хатыырын даҕаны була наһаа сөҕөллөр. Хайдах бу маннык былыргы уустар инструмент суох кэмигэр, оборудование техника суох кэмигэр маннык бэйэлэрэ оҥорбуттара буолуо диэн билигин да сөҕөллөр. Ол иһин буоллаҕына кинилэр үксүн бары этэллэр биһи бу былыргы уустарга таһыммыт өссө тиийэ илик диэн. Ол иһин буоллаҕына уус идэтэ өссө даҕаны хайдар инникилээх, онно били төһөннөн билбэккин оччонон били баран иһэн, үөрэтэн иһэрин, чинчийэн иһэрин быдан интэриэһинэй буолан иһэр буоллаҕа дии. Билигин холобура ити уһаарыны үчүгэйдик баһылаан эрэллэр уустарбыт биһиэннэрэ баһылаатылар да диэххэ сөп. Ол иһин чэ бэйэлэрин таһымнарынан баран иһэллэр. Үчүгэй билигин холобура уус таһыма наһаа үчүгэйдик баран иһэр. Мин наһаа көрөн үөрэбин, сэргиибин. Аҥаардас кинилэр били бизнесмен бутахтар. Отонук дьон чахчы да бааллара булу сөп аҥардас били хаччыга гынан баран үксүлэрэ үксүлэрэ дии үксүлэрэ иһин бир бу бу биһи материальный онно духовный культура диэн бары өйдөбүллээхтэр онно холобура билигин ити уһаары түөрэттэххинэ хатан уһаарбыт булаххына эн уус буолбатаххын да диэн өйдөбүллээхтэр эмиэ бэйэлэрин таһымнарыгар тоохана техника суох да буоллаҕына уус киһи ханнык баҕар бу таастан хайдах баар бу тимир оҥорон эптин баар буолуохтаах оннук диэн таһым диэн холобур таһымнаах уус хайаан даҕаны бу уһаарыны атыахтаах диэн Цех обзора. Туох баар цеххытыгар? Мин биһи маҕаһыыммыттан элбэхтик да быһах ылаллар, ону үксүн били бэлэххэ ылар буланнар именной сурук түһэттэриэхтэрин баҕараллар. Ол иһин биһи буоллаҕына бэйэбит туспа бу эми производство арыйбыппыт. Онно биһи тутатына аҕыйах 10-15 мүнүүтэ иһигэр быһахха сурук түһэрэн биэрэбит. Макет аҕаллахтарына ол макетынан эмиэ холобура бу логотип иһин түһэриэхпитин сөп холобура. Ону курдук бу аппарат бар, лазернай, онно холобура тутатына түһэрэн биэрэбит. Владимир баһаста бэйэҥ тускунан билиһиннэр, туох үлэни толороҕунуй уонна билигин тугун аарылароҕунуй? Үтүө күнүнэн. Мин бу гравировка оҥоробун. Бу как раз заказ киирдэ билигин. Бу быһаҕа бэлэмнээтим. Бу текст сакаастаатылар, именной буолар, харысхаллаах буолар. Бу харысхалын, бутугун текстин ыыттым. Бу маркератор программатыгар. Мин мантан ылан олордубут. Корелга үлэлиигин да? Корелга үлэлиибин, аха. Маннык булларан мараммыт баттаан бастаан харысхалын хайым түһэриэм. Барда хагалана. Харысхалы түстэ уже. Харысхалы түстэ уже. Час түстэ дии. Сөкүндэ да буолбата дии. Кыракый буолан түргэнник түһэр. Били текстин түһэр. Чэ диэн баран бай-байнадаах буол диэн урук түһэрдэ. Раз, два, три. Бүттэ да? Суох, бүтэ илик. Бу предварительно маннык гынабыт, онно бу уже хааланна. Түргэн. Бэлэм буолла. Секунда буолла быһыылаахтар. Олус түргэн эбит Түргэн маннык буолар. Бу астан беребит кыратык маннык буолла. Элбэх ыччаттар, уолаттар кыһалҕалара билигин оруобуна туһалаах билигин сюжет биэрии иһигэр өссө биир тема быһа хатылааһына. Тоҕо диэтэххинэ, сорохтор баччааҥҥа да билбэттэр хайда быһа хатыланарын. Мин даҕаны, это мин кэлин билбитим, но элбэхтэ сыыһа хатылана сылдьыбытым. Чэ, болодьо ол туһунан кэпсээ эрэ. Хайдах быһа хатыланыахтааҕый, хаста хатыланыахтааҕый, уонна хайдах кыраадыһынан, хайа өттүттэн? Мин бу маннык аппаратка үлэлиибин бу. Спрофтор станоктара ручной. Так, бастаан быһаҕы манна туттарабыт маннык лапкалардаах. Ну, бу туохпут, бэйэбит быһахпыт тестовай диэххэ да. Обычно сытыылыырга үөстээх түттэ сытыылыы сатааччыбыт. Аха быһаҕа биир түттэ сытыыланар диэ. Манна туттарабыт. Хахара быһаҕа кэлбэт ата. Кухоннай быһахтар кэлэллэр олору уже икки түттэ сытыылыгын уларата сылдьан. Хаха быһаҕын сытыылыгын туттараҕын. Кухоннай эбэтэ оллар билим бу биир түттэ сытыылаамма маннык эргитэ миһээн. Уже ууга маннык сытыылыгын. Таман туттардыбыт. Мына туохтан хаалыбыт. Бу таастар бааллар, ытыылыыр. Саамай тугуттан хаалыбыт. Грубайттан бу. Туттараммаан кэлиэбит. Тугу туттааччыбын? Профессиональный везде. Маркердааччыбын. Суолун көрө гына. Кыратык маннык биидин маннык сотоҕун. Угалын буллараҕын. Бу нуоттаатаха угалын көрдөрөр. 22 им тугунан. Технология. Курдук. Турунаҕын примерно 22-ттэн аалыха да. Бу ылар дии. Маркерин бу ханан хайыра көстөр бу маркерга. Быһах быһах кене атына. Именно бу кене бу сүбе биир аңар оптимальный кинеха. Гаалабыт. Бу грубайынан хайыгын. Онтон уже хайан зернистаһын улаатыннаран иһэн 105 нааҕынан Ютубка көрөн үөрэммитим ити. Маркерынан хайыылларын. Удобный баайыт. Биир өттүттэн кыратык оннук камера хап. Просто он видео мирач. Примерно маннык курдук буолар ол. Түргэнник курдук. А так быһаҕыттан тулуктаах. Тиһэ дьаммытыттан буолата. Тиһэ дьаммыт буолаана оло дириҥник кытылаан киири ханаата бу да. А олох улаханныга дьаммыт буолла бу станокка хайаммат. Э атын эмиэ ньымалар бааллар дии. Аты били тугунан хайыым уже чочуга аалларым Кыракый тохтора хаалбыт зазубринылар. Тете түргө мәргетилатым ален. Олох кыһаллан үчүгдүк хаябытым болар бритва курдук кытыбылыктаата. Хари темата темеха сүрдээхин тэрэне хеп. Каханара багаратон табылынагына сатаннаҕына баҕар эмэ устуом дьаһаныбын уустаргытта да анаан минээн диэби курдук ол ол темаҕаны дириҥиэхпит дириҥиэм дии саныыбын Чой була Хэп уонна маннык ыйытыы кэллэ ханнык улуустарга билигин ордук саха быһаҕын оҥоруу сайдан турарый уонна улуустар бэйэлэрэ туспа бэйэтэ хадара маннык буочардаахтар дуу диэн ыйытыахпын баҕара Тор туруккаттан Таатта улууһа элбэх уустардаах. Аҥаардас баайаҕаҕа төһөлөөх элбэх уус баары. Олох бүлде дьонтон иһиттэххинэ олох бэһис кылаастан саҕалаан оҕолор уонан уонунан сүүрбэнэн сыл быһа билигин эдэрдэр гынан баран таһымнаах уустар диэн аакка киирдилэр. Онно уус алданнар бааллар. Уус алданнарга дьэ били Попов Илларион диэн үчүгэй сыырдаахха уус баар. Аҥаардас били биирдиилээн булбакка эрэ кинилэр олох элбэх буолан улахан туох объем оҥороллор. Оннотон бэйэм хаҥаластарым уустара кинилэр это уһаарыыга үчүгэйдэр. Ото уопсайынан маннык бэлэр наһаа түмсэллэр уустар хөп. Ото бу чопчу Ханнык улуустар ааттабаппы союз баар аха. Онно бу Мэҥэ Хаҥаластар эмиэ үчүгэй уһана сылдьаллар. Онно атын улуустарга чэ биирдиилээн бу чэ Ньурбаҕа уһаарыыны эмиэ бу Үөһээ Бүлүүгэ уһаарыыга дьэ ханнык эрэ эйгэҕэ били туохтар кинилэр. Объем өттүгэр ханнык эрэ нэһилиэги көрүөххэ сөп, били уһаарыы өттүгэр сайдыбыт атын улууһу көрүөххэ сөп. Инник бэйэлэрэ туспа хайысхалаахтар. Это били быһах буочардара диэххэ дуу. Ханнык улуустар уһун быһаҕа оҥороллоро буолуо? Кылгас, угатын, суон, кииннээх игин диэн. Оннук уратылар эмиэ бааллар. Оннук улаханнык арахсыбаттар. Билигин холобура эти выставкалар да бааллар, биһи маҕаһыыннар да бааллар да. Ону кэлэннэр хин бир уустар көрөллөр була. Атын дьон хайдах оҥорор эбитий, хайдах быһаҕа үчүгэйдик барар эбитий диэн ону көрөннөр били спростан даҕаны эмиэ тутулуктаах. Ким хайдаҕа көрдүүрүн оннук курдук эмиэ оҥороллор буоллаҕа. Саха быһаҕа уустара билигин элбэхтэр даҕаны спрос да баар быһалаах дии ылаллар дии. Онтон хомуска билигин спрос хайдаҕый? Биһи саха быһаҕын маҕаһыын эрэ буолбакка хомуһу кытары атылыыбыт. Хара маҥнайгыттан быһа соннук саҕалаабыппыт. Уус диэн иһин биир аҥаардас быһаҕар оҥорбокко хомуһу эмиэ оҥоруохтаах дии. Ол гынан баран холобура хомуһу оҥорор быдан уустук дииллэр быһах оҥорордооҕор. Быһахын ити настройката, нотатын табааһына, үчүгэй тыастаах буолан оннук булуохтаах буоллаа дии. Онтон атыыга наар баалар холобура оҕо хомуһа диэн баар, онон улахан киһи хомуһа диэн. Оҕо хомуһунтан хас үс түөрт хаастарыттан оҕо охсон хаҕалаатаҕына туга тыла ымнаҕас буолар. Уонна түргэнник охсон онньуурга хөп түбэһэр. Онтон холобура хомус эмиэ били тональнаһынан эмиэ арахсар буолар. Холобура били сыыйа тардан охсооһун диэн баар, уһун тыыннаах буолар. Биитэр буоллаҕына дэгэрэҥ диэн холобура били түргэн тэтимнээх онньуурга. Сороҕун дьон холобура. Оннук сыйа тардан оонньуулларын сөбүлүүллэр. Эһи маҕаһыыҥҥытыгар маннык уус экспоҕа маннык түгэн буола сылдьыбыта дуо? Аан бастакытын олоҕор хаха быһаҕын көрөр уонна илиитигэр тутар. Оннук ыалдьыт кэлэ сылдьыбыта дуо? Эбэтэр маҕа маҕаһыыҥҥа да буолуоҕун сөп. Баар олоххор оннук киһини көрбүтүҥ дуу, туох эмоцияны кини чувствуйдаабытай? Онтон оннук дьоннор бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Биһиэхэ эппитим курдук элбэх турист кэлэн барар. Ол иһин буоллаҕына көрөн бараннар олуһун диэн били сөҕөллөр, махтайаллар. Бастан туран ыйааны ыарах чэпчэки дииллэр. Оны хайдары били тыыннаах дииллэр. Холобура били анараа хоҕуру дойду быһахтарын көрдөххүнэ хайдары били туох байалар дии. Ыарахан байааннаахтар, хайдары били тымныы тыыннаахтар диэххэ сөп. Онтон бэйэни туттахына хайдары ой, такое родное, какое-то теплое индин холобура били исналарын ага, бастаан били туттахтарына оннук халалар. Очень легкое вообще, как будто его не чувствуется, невесомое совсем диэн нарынньык туохтаах буолаллар. Тутан көрөн бараннар отзывтаах булааччылар. Онтон Мандар Уус диэн кимий эн бэйэҥ санааҕынан саха быһаҕын, саха культуратын сайдыытыгар төһө улахан ааттаах буоллах киһини? Хата Мандар Уус диэн мин олох сүгүрүйэр киһим. Мин эрэ буотах оттон элбэх уустар даҕаны, истэнньэҥнэр даҕаны, бу саха омуга үксүлэрэ бары даҕаны. Мандар Уус баар буолан, ону кини көмөлөһөөччүтэ бу Николай Егорович Баайаҕыын баар буоланнар, үчүгэй баай кинигэ таһаараннар, Саха ойуута Мандара диэн. Ону даҕаны атын даҕаны кинигэлэр эмиэ тахсыбыттара. Бу саха быһаҕа 27 көрүҥүн холобура Мандар көрдөрбүтэ. Били умнуллан хаалбыт, ото умнуллан хаалбыт, умнуллан эрэр идэни кини бу киэҥ араҥаҕа таһаардаҕа дии Мандар Уус. Ону буоллаҕына элбэх ууһу үөрэтэр. Ол уустарын холобура наһаа киэҥ таһымҥа таххаллар. Бу саха эригэр буолбакка эрэ аан дойдуга кытары тахсаллар. Сарыыл Бүлүүкүн иһин курдук үчүгэй уустар. Ону да бэйэтин да баайаҕа да уустара. Мандар Уус оттон эппитим курдук дьэ аҥаардас эмиэ материальнай культураны эрэ буолбакка эрэ духовнай эмиэ эрдэ сылдьар киһи буоллаҕа. Уус өйдөбүлүн, уус хайдах буолуохтааҕын кини барытын холобура бу бэйэтэ киниэхэ түмүллүбүт образ быһыытыр Мандар Уус. Үчүгэй уус диэтиҥ дии. Ити үчүгэй уус диэн алаата кимий? Тугу аһатыахтааҕый? Төһөр элбэх быһаҕаҥ уруохтаах дуу? Не туох маннык ирдэбил баарый? Эбэтэр кээм хайдах кээмэй баарый? Үчүгэй уус диэн. Үчүгэй уус диэн да. Үчүгэй вопрос кэллэ да. Үчүгэй уус диэн оттон ата мин бэйэм көрүм. Ааттаах диэн курдук да. Атын Оттон аатка уолга хоро дьон улаханнык хайаабаттар ээ. Аһара дуораһыйбаттар да. Кини оҥоһуга туһалаах булуктаах була бастан туран. Бу киһи ылбыт киһи маннык ынчык чахчы үчүгэйдик туһанан бу кыылын астаан дуу, кини олоҕун быыһаан дуу, туһалаан, дьиэ кэргэнин иитэн аһатан, оттон оннук буллаачы холобура бу сүрүн быһах суолтата уонна уус туһата диэн. Онтон выставка 2011-тэн хас сыл тохтолоһуох ыыттыгытый? 2011-тэн 14-кэ дылы тохтолоһуох ыыппыппыт. Та бастаан били холонон көрүү курдук этэ, онтон дьэ амтаһыйан, дьэ аныскы ыарыыга тупсаран-тупсаран бу бүтэһик холобура ыытааһыммытыгар батыйаны киллэрбиппит. Батыйа кылаана диэн холобура туох диэн миэхэ идеялаах этим. Хылаайы буоллаҕына бу тимир оҥоһуктары атын-атын тимир оҥоһуктары киллэрэн иһиэххэ диэн. Холобура аҥаардас быһах эрэ буолбакка биһиэхэ элбэх тимир оҥоһуктаахпыт ээ. Кыптый да буоллун, батыйа, батас, кылыс, хотохон, быһычча да диэххэ сөп, дьахтар да быһаҕа диэххэ сөп. Ону курдук ол бүтэһик выставкабытыгар батыйа кылаана диэн үчүгэйбатык ааспыта. Онно уустар бастыгытын батыйа охсон көрбүттэрэ. Хорудах биэрдэхпит дии. Аны буоллаҕына кинигэтин ыларбытыгар, ну, били параметрдарын да, хайдах кэрчиктэрэ хайдах булуохтаан ыларбытыгар, туох диэн кинигэ бар дии, «Военное дело Якутов» диэн Васильев 1995 сыллаахха таһаарбыт. Онно холобура кэрчиктэрэ барыта уһурулла сылдьар. Бу уга, тимирэ хас буолуохтааҕын, хайдах били кыына хайдах буолуохтааҕын. Холобура били кын диэн быһахтарга эрэ дии. Онто холобура батыйаҕа буоллаҕына хайдах диэн ааттарын бэппин гынан баран маннык мас били биитин эрэ бүөлүүр мас баар буолар. Ону холобура буоллаҕына били өйдөбүл быһыытынан ол батыйаны ыксал түгэн буоллаҕына ханна эмитэ били чоҥочоххо дуу баҕанаҕа дуу хайа хаайан баран онон били киириэхтээххин диэн өйдөбүллээх эбит. Ол холобура били батыйа диэн дьиҥэ туох буотаҕа. Хэри хэбиргэлэ буолбатах. Батыйа диэн сүгэ курдук диэххэ сөп. Ол гынан баран били талах барга муус көйөргө деген холобура. Эмиэ да быһах курдук буоларга. Мачете курдук да? Испанскай мачете. Онто холобура сэрии хэбиргэлигэр була кылыс, батас киирэллэр була. Ээ, хэп батас киирэр бу, батыйа киирбэт. Хотохон диэн быйыл туттаһыртым, Айысхан миэхэ оҥорон биэрбитэ. Үчүгэй баайбыт талаҕа быһарга. Кини били площадь поражения толған ба. Ол батыйаттаар арый кылгас. Кылгас эрээри хадары русский хөбүлээбитим. Быһахтаар ордук була дии. Оннук быһахтаах дии. Яаны бу. Онтон хотохон уже. Хаста талаҕылан биирдэ хотон кэһэ. Отон выставканы тэрийиигэ көрүүбүт атын хоҕус буолбута тэрийээччилэр кытта. Ол иһин буоллаҕына кинилэр бэйэлэрэ тэрийэ хаалбыттара. Билиҥҥи тэрийээччилэр Дархан Уус диэн олоруппуттара, онтон биһи оттон маҕаһыыммытынан дьарыктаннахпыт дии. Ол гынан баран иһин биир били тугум уоскуйбатаҕа. Айар тутар дьоҕурум да. Ол иһин бұл 2014 сыллаахха лааҕыр арыйбытым. Урай түстен. Дьэ бу иккис проекпытыр кэллибит. Аха, аха. Ити холобур иһин бир быыстапка бэйэтэ иһин бир туох быһалаах. Кэмнээх кэрдиистээх буолла дьэ. Бу үөһэттэн даҕаны баар оннук анаабыттара буолуо, түөттэн уһун хыл эн тэрийэн бит диэбиттэр буолла. Атыҥҥа быдан туһалаахха бар диэбиттэрэ буолла дьэ. Быдан быдан туһалаах диэханды холобура ол холобура билин выставка тэрийэ сылдьыбытым буоллар бу лааҕыр баҕар хук буолуо этэ. Уус оҕо лааҕыра. Именно уус гынарга үөрэтии, иитии. Онну сиһили кэпсиэҥ да, хайдах хаҕаламмытай, ким иилээн-саҕалаан онон дьарыктаммытай? Атын иэйии буоллаҕына туохтан кэлбитэ. Мандар Уус эмиэ бэйэтэ лааҕырдаах. Мандар кыһата диэн быһылаата дуу, сыспат буоллахпына оҕолору иитэр. Ону лааҕыр истэн бараммын, уу, наһаа да үчүгэй лааҕыр баар эбит диэн дэлби истэммин сэргээбитим. Ол гынан баран били тэриллэр эрэ Тааттаҕа, Баайаҕаҕа, ону эрдэ уһуруттарыахха наада, хас эрэ сыл иннигэр уочараттаах үһү диэн буолбут ону. Бэйэм булу үс уоллаахпын, улахан уолум буоллаҕына чэ бэһис кылааста. Ону буоллаҕына ханыыбын буоллаҕа куоракка сылдьан холобура куоракка улааппыт оҕо холобура ону били хайын дэриэбинэҕэ таххаар диэн эбээлээх эһээтигэр да ол гынан баран били эбээлээҕэр уонна дьиэтигэр эрэ сылдьар буолла дии атын сиргэ сылдьыбат ону хайдах кэннэ били тыаҕа чугаһатыахпын баҕарбытым айылҕаны кытта алтыһан бу өбүгэ үгэһин кытта алтыһан элбэх билиитэ-көрүүтэ кэҥээтин диэн лааҕыр көрдүү сатаабытым куоракка. Ону барыта ырыа-тойук, үҥкүү, күлэй, сынньалаҥ, оонньуу лааҕырдара барыта. Ону хайдах эрэ били улаатынар оҕоҕо иһин биир туох наада буоллаҕа дьэ. Эр киһилиитэ наада буолуо, өбүгэ үгэскэ үлэҕэ сыһыарыы наада буолуо. Холобура Мандар Уус били туохтун үчүгэй этиилээх диэ. Уол оҕо 13-14 сааһыгар иһигэр көмөстө сылдьар энергиялаах, үөн сылдьар. Ол үөнү буоллаҕына кини үчүгэйдик хара көлөһүнүн тоҕон, үлэлээн-хамнаан таһаарыахтаах. Ол энергията иһигэр хаалан хаалар түгэнигэр кини куһаҕаҥҥа убаныан сөп. Аргыга табахха, куһаҕан дьаллыктарга да. Ол иһин буоллаҕына ити кэми куоттарымыахха наада. Оччоҕуна ити кэми куоттарбаккаҕын эрэ үлэҕэ сыһыардаххына, эн оҕон, уол оҕон холобура буоллаҕына бile тирэхтээх, бэйэтин бэйэтин билэр буолан, үлэни таптаан, атын туох киһи киһитэ булар буолла. Ону буоллаҕына ол үчүгэй баҕайытык Мандарус лааҕырыгар ымсыырдым. Ону саныыбын ээ. Хата оннук лааҕыр арыйарым дуу, хата уолбун биэрим, таарыччы атын оҕолору дьарыктыым. Ону көстөн иһиэ буолла диэн курдук һэ. Ону ким Данилов Һааска диэн Хаҥалас ууһа баар. Һааскаҕа баран этэбин. Һааска лааҕыр арыйан көрбөппүт да үчүгэй баҕайытык оҕолорбутун дьарыктыахпыт, Хаҥаласка бэйэбит дойдубутугар арыйыахха диибин. Кини мин нөмүгү бэйэтэ. Аны Һааска үчүгэй баҕайытык сэргээтэ, арыйыахха наһаа үчүгэй идея диэн диэтэ. Эн уһанарга үөрэтиэҥ, мин докумуонун сүүрүөм иин диэн буолла. Онтон буоллаҕына аны хайаатыбыт. Үһүс киһибитин көрдөөтүбүт. Духовный наставник. Кимин билэбин. Холобура кини Һааска туох буолла дии били техническэй өттүн да уһанарга уһуйар. Мин бол докумуон сүүрүөхпүн наада иһин хайаан да докумуон бөтө буоллаа дии идеята, программата диэн да. Онтон буолла били дьэ оҕолору өбүгэ үгэһигэр угуйар, кинилэри дьарыктыыр, кинилэри кытта кэпсэтэр, ханааларын, оноолорун бу бэйэтигэр тардар киһи дьэ дорҕоон дохсун диэн буолла. Хааска буолла ана аймаҕа. Ол иһин буолла хайдар үчүгэй баатык билэтэр. Миэхэ дорҕоон дохсун диэн билэр уоллаахпын эдиэтэ. Олох просто үчүгэй ох санадарга үөрэтэр бэйэтэ программалаах диэтүстэ. Хайан дорҕоон дохсуну кытыарыахпытын наада. Онно үчүгэй баа буолаччы диэтэ. Эрэйдибит, дорҕоон тохсун сөбүлэстэ. Ону бастаан тиийэн кэлбитин өйдүүбүнэ. Ох саалаах, били алтайскай камчылаах эгин уһун баа баттахтаах мин көрөн баран наһаа соһуйдум. Мен хадыр ол кэмҥэ хадыр били туох өбүгэ гэһиттин маҥнайгы этапка сылдьабын диэххэ сөп сөп. Хадыр били наһаа сыста иликпин сөп. Онтон дьэ дорҕоон дохсуну кытта алтыһан бараммын, кинини кытта кэпсэтэн, кинини кытта доҕордоһон бараммын буйа өбүгэ үгэһигэр таптал, саха тылыгар таптал бу хайдара атын хоҕус били туох турук үөскээбитэ. Ол лааҕырдар кэннилэриттэн. Ону үһүөн ол хайаатыбыт, муһуннубут, онтон буолла били туохха. Управление образования Хангаласского улууса бардыбыт. Ону үөрэх халалтатыгар Мартынова Елизавета Анатольевна диэн салайааччы олорбута. Киниэхэ буола киирэ сырыттым. Маннык проектаахпыт, эһэ таан көмөлөһөр кыахтааххыт диэн. Биһиэхэ холобура туоҕара база биэриҥ, эһэ сайын аайы били лааҕыр арыйаллар дии хайаан даҕаны ирдэбил быһыытынан. Оннук биэрэбит биһиэхэ базата биэриҥ диибит лааҕыры. Биһи онно буоллаҕына аҥаардас оҕолору били сынньатар эрэ буолбакка, биһи үчүгэй баҕайытык били идэҕэ үөрэтиэхпит. Оннуттан баҕар кэлин бу Хаҥалас улууһугар уустар иин үөскүөхтэрэ диир буоллахпыт. Ол проект кэнниттэн. Наһаа үчүгдүк эмиэ сөбүлэстилэр. Биһиэхэ бастакы дьөппөҥө санаторнай школаҕа санаторнай школаны база быһыытынан биэрдилэр. Ону биһи дьэ бастаан 2014 сыллаахха үчүгэй баайдык бары от күөх футболкалаахтар, иэн биһи идея бөҕөтөбүн мин. Аны предприниматель киһи быһыытынан дьон бөҕөтүн билэбин дии. Бизнесменнэри билэбин, так нэһилиэк халайааччылар, депутаттар, иэн ону уопсайынан били ураты көрүүлээх дьоннор. Тойуксуттар да буоллуннар да, да көхтөөх активно позициялаах дьон дьэ. Олору буола били ыҥырабын. Киэһэ айын кэлэн көрсүһүҥ, нэһилиэк баһылык, чугасты нэһилиэк баһылыктарын иһин да бу дьөппөн иһин кэлэн ыҥырар буоллаҕым дии. Оҕолору кытта көрсүҥ, ханаҕатын кинилэр кытта үллэстиҥ, бэйэҕит идеяҕытын кэпсээҥ, оҕолор истиҥ иһин диэн холобура. Оҕолор эмиэ били өрө таһаарыы курдук буолар буоллаҕа дии. Кинилэри кытта көрсүү, көрсүһүү, уонна били санаа үллэстиитэ. Оннук курдук сарсыарда холобура үчүгэй бэйэтик дьарыктаналлар. Аны дьарыкпыт буоллаҕына боростуой дьарык буолбатах сөп. Сарыал хамсаныыта диэн. Жесткая это көрбүт. Ити буоллаҕына сахалыы этнопедагогикаттан дорҕоон дохсун программа киллэрдэҕэ дии. Сахалыы харыл хамсаныыланабыт, онтон кэлэн аһыыбыт, үчүгэй батык столовойга, онтон баран уһанабыт, уһаналлар оҕолор. Онтон буоллаҕына киэһэ уонна дьэ дьону кытта көрсөһүннэрэбит. Ону дьэ олох киэһэ аҕыс иэн чаас футбол деген курдук наһаа үчүгэй лааҕыр ааһар этэ. Осон көхтөөх буолан оҕолор наһаа үчүгэй этэ. Мин оҕолору кытта били алтыһан, үллэһэн бараммын эмиэ хайдах эмиэ атын таһымка эмиэ тахсыбытым. Кинилэртэн мин элбэххэ үөрэммитим. Ону били наар улахан дьону кытта били үллэһэн үллэһэҕин дии. Онтон ити ханнык эрэ кэмҥэ кэлэн бараҥын ол били оҕолорго көһөн хаалар буоллаҕын дии. Ону били аһаҕас баҕайылар, көнөлөр, хайдах эрэ туох даҕаны били хос санаалара суох. Ол үчүгэй бай оҕолор кытта үллэһэр. Оннук курдук биһи алта сыл тухары үллээбиппит. Сыл аайы биир сезон арыйабыт, икки сезон арыйабыт. Аны араас эмиэ били уларыта сылдьабыт. Ардыгар бастакы сылларга аҥаардас быһах охсоллор этэ. Ону били сүрүн туга үчүгэй диэн бэйэлэрэ быһах оҥороллор, охсоллор, уктууллар, кыынныыллар. Ону ол быһахтарын дьиэлэригэр илдьэ бараллар. Ол наһаа үчүгэй дии. Хас биир Бу бэйэм оҥорбут үөрэммитим, уонна бэйэм оҥорбут быһаам дии. Бастакы. Холобура быһах охсубутун да билдим. Ол холобура оҕолор дии, хэттэ сахсы класс оҕолор дии, эйиттэн бүк таһым үөһэ тураллар. Мин биир баҕа санаам, бэйэм охсон көрүөхпүн баҕарабын. Бэйэбэр быһах диэн Ото оҕолор охсубуттара. Хас биирдии кэлбит оҕо. Отучча хас сезон аайы сүрбэлии туттуу ону ылабыт. Ону бээлэр бороостулук харахтара олох уоттана уоттана ынырык бээлэрэ. Аны эппэккин ээ, ону гының маны гыныйын диэбэккин бээлэр били баҕаран тураннар үлэлииллэр. Наһаа үчүгэй харахтара били уоттаах олох тохтообокко үлэлии сылдьар оҕолору көрөр. Иитии үчүгэй эбэппэ. Учуутал үчүгэй эбэппэ дии алаата. Ото били бээлэрин тиристэхтэр оҕолор. Урай тус уһуйаан оҕолорун үлэлэрэ манна бар дуо? Да, бар Эмискэ ыйытыы буолла. Ото көрдүөххэ наада. Бааллар да Бааллар аа. Бастаан били үөрэнэ сылдьан, ол кэмҥэ үөрэнэр эрдэхтэринэ манна кэлэн сразу туттараачылар да. Киминэ Мукучу кине бары буолду оҕоҕо. Буллум. Мукучу диэн Мукучу. Мукучуттан сылдьар аха. Кэбээйилэр. Холобура маннык Мукучу Егоров Мукучу Унар диэн биһи хаамый киэн туттар эдэр ууспут. Кини холобура били сахалыы былыргы быһыылаах гына маннык тугун биитин аһары кэтиккиммакка чараас гынан оҥорор идэлээх. Бу уһаммыта ыраатта диэххэ. Тутан көрөхпүн сөптө. Тунна. Уу тоҕо чэпчэкитэй? Төннүк хатыыллар. Үчүгэй баҕайы. Бу шестик баҕайы дии. Бу. Быһахларга кэлдик хайыахха наада бэйэн чувствуйдаан наада. Хаам үчүгэй Өссө туох диэн бар бутах да быһах эйигин талар. Быһах эйигин талар. Быһах эйигин талла. Эйигин талла. Гарри Поттер палочкатын историята. Сайын устата хас сезон буоларый уонна хастыы күн буоларый? Онну күн булааччы. Биһи буоллаҕына биир сезон, ардыгар иккилии сезон арыйааччыбыт. Ону ол били уларытаа дьэн ардыгар боло хомус оҥороону киллэрэн киллэрэ сылдьыбыппыт. Христофоров Иван Ильич диэн өктө мууһа биһи көмөлөспүтэ. Били былыргы ньыманнан киэргэл буорга баттатан оҥоруу ньыматын эмиэ Иванов Илья диэн өктө мууһа эмиэ көрдөрбүтэ. Онно наар Шевелев Василий диэн биһи өктөм ууһа эмиэ ити проекка наар кини холобур биир да проект көтүппэкэр наар кини баар этэ. Холобур Данилов Ааска ардыгар бар, ардыгар суох. Онто Шевелев Бааска мин дорҕоон булан холобур үһүөн бу хамаанда быһыытынан үһүөн өрүү баар этибит. Билигин да буола тураллар. Ох, тохтоппуппут. Ээ, дуо. Алта сыл үлэлээбиппит. 2014-тэн 2019 пандемияҕа дылы. Онто ол кэнтэн уостан хаалбыппыт. Пандемия буолбутун Пандемия тохтото эсте. Барыта бile Пандемия тохтото киспите. Онсо биир туох арыйбыппыт сезон хөп. Онно бу сайылык диэн Билэр дьонум били сайылыктаахтар. Онно бараммын били кэпсэттим. Маннык сайылык диэн проект оҥороору гынабыт. Куорат оҕолорун эйиэхэ таһаараммыт биһи дэриэбинэҕэ э дэриэбинэҕэ буотах фермаҕа тэссэ. Фермаҕа үлэлэтэбит да диэн буолбута. Ону оҕолору таһаарбыппыт куорат оҕолорун. Онно били гаджетка олорон хаалбыт оҕолор этэ. Онно хатыы хаамтара барабыт, саах араастыыллар, хотон сыбыыллар, баҕана араастыыллар, игинчэ офсайна инник барыта үлэ лааҕыр этэ. Астары бээлэр астыыллар, Ону хайдар эми үчүгэй бэйэм этэ. Тренер этэ эмиэ. Ону таһынан ити дорҕоон дохсун буоламмыт игин холобура Томпоҕо иккитэ бара сылдьыбыппыт оҕолор иллэ эмиэ үрдүгү дабайыы диэн кини программалаах этэ, онно били Урайтуска сылдьыбыт оҕолору онно иллэ барбыппыт. Аны 200 күннээх быһаҕата дии. Аха, онтон нэдиэлэн курдук баран кэлээччибит. Ону таһынан холобура эмиэ дорҕоон дохсун проектаах били туох диэн Хатарыы диэн Хатарыы аха, 100 километр хаамыы үһү. Онно били рюкзак сүгэн бараммыт үрүҥ бас игин диэн сирдэринэн иһиччи киирэн хаампыппыт. Холобура эмиэ онно сылдьаммын эмиэ айылҕаҕа эрдэ улаханнык эмиэ сылдьыбат этим. Онто ити оҕолорбун кытта, Урайтыс оҕолорун кытта сылдьаммын дьэ били хайаҕа ыттан, ол тыаҕа сылдьан, хайдар онон просто тугум эрэ эмиэ наһаа үчүгдүк уһуктубута. Олох били эмиэ атын атын турук эмиэ уһуктубута. Эн олоххорум сыыран эрэбин. Хас этап аайы бэйэҕин хаҥаттан арыйар. Аны тоҕо Урайтус диэбиккин эн тоҕо Урайтус диэбиккин ыйыппатын дьэ. Аа, тоҕо Урайтус диэн. Холобура Урайтус диэн киһи тыл өйдөмө туох тылай диэн. Урайтус диэн буоллаҕына мин уолаттарым ааттара уру тускул уруй айхал диэн. Ону те бастакы буквалара. Ур, уруй, ай, айхал, тус, тускул диэн. Урайтус диэн. Мен ур уура хайаан дугун ай диэн айар диэн диэн аабытым уонна тус диэн туһаныы диэн диэн аабытым урай тус диэн эрдэ се токкуйдаабытым ити тылы ону хайдар лааҕыр арыйарбар токкуйдаабыт о туох диэн тылынан ааттыыбытый били боростуой баайатын ааттаабатах киһи диэн дии ону ээ урай тус диэн хата ааттыам диэн урай тус отон Урайтус иитиитин ааспыт оҕолор билигин улааттахтара дии. Улаатан. Ыал буолан игин. Олор туһунан кылгастык. Уу, наһаа да үчүгэй кэмнэр этэ. Этой. Олох аны били дэриэбинэбиттэн өссө уларта сылдьааччыбыт. Үксүн Хаҥаласка, этин үксүн буотах наар Хаҥаласка буолар этэ. Бастакы Дьөппөҥҥө, иккис Дьөппөҥҥө, Өктөмҥө буолбута, уонна туохха Тойон арыы диэн улахан бай арыы бар. Бугуньахтаах утары. Аха, эн билэр эбиккин дии. Уу, бырдах боҕот этэ. Умнуллубат сезон ааста Оо, умнуллубат сезон этэ. Онно хас туох аайы били бэйэтэ ураты үчүгэйдээх аты уратылаат хас биирдии лааҕыр. Билигин оҕолорбут буоллаҕына үчүгэй бэтик ити ардырын-дөрүн көрсөбүн ээ. Били наар кэлэр оҕолор бааллар этэ. Алта сыл тухары алта сезону көтүппэккэ эрэ кэлбит оҕолор бааллар. Эбэтэр түөртүү биэстии улахан аҥаарыгар сылдьыбыт оҕолор. Олору иһин көрдөххүнэ билин үчүгэй үлэһит буолан сылдьаллар, ыал буолбуттар. Онтон Чэ билигин түөрт-биэс уол үчүгэйдик уһана сылдьаллар. Мин маҕаһыымар туттараллар, үчүгэй устар диэххэ сөп. Эн үлэҥ таах халтайга буолбатах диэн. Дии. Били оҕо ийэ кутун уһугуннардахпыт дии. Иһигэр баарын кини били элбэх оҕо кэлэн бу хас 300 оҕо кэлэн барда биһиэхэ сөп. Быһа холуйан. Онтон түөрт-биэс оҕо кэлбитэ уус буолбута даҕаны наһаа үчүгэй бутахта холобура бу. Оннук ба. Онтон кинилэр оҕолорун эмиэ маннык лааҕыр баара буолар биэриэ этибитигин дииллэр да. Билигин наһаа баҕараллар. Олох бу лааҕыры бүтэрбиппит кэннэ онтон ханта эрэ телефоммун була-була эрийэн, суруйан, бу лааҕыр арыллар дуо диэн олох хойуккала суруйаллар этэ. Ол гынан баран, отто хайдар ити пандемия кэмигэр тохтоон хаалан баран, билигин били эппитим курдук, сүрэх баҕарбат буоллаҕына, хатан хамсанар кыаҕым суох. А, сүрэх баҕатынан. Пока үргүтэр санаа суох. Өйбүнэн иһин бир хайыыбын билэбин сөп. Үчүгэй ба проект, туһалаах диэн сөп. Ол гынан баран сүрэх тоҕоро хайаабыт баҕарбыт атыҥҥа өссө барыахпын наада быһыылаах үлэһин сүрэҕим хайда эрэ этэринэн иһиттэххинэ тохтоон хааллым диэххэ эбит Баҕар кэлин сүрэҕим баҕаран кэлиэ гынан баран билигин да тохтобулга сылдьабын. Эһиги ыалдьыттаргыт үгүстэрэ кимнээхтэрий? Ол эбэтэр дьон бэлэххэ кэлэн ылар дуу, булчуттар кэлэн бэйэлэрэ быһах ылаллар дуу, эбэтэр турист эҥин диэби курдуктар кэлэн бэйэлэригэр хаха иһирин маннык частичкатын ылан аһаллар дуо? Аты биһи киин сиргэ турар буоламмыт, биһиэхэ то элбэх турист сылдьар, уонна билигин холобура Россия эҥэриттэн, атын даҕаны дойдулартан саха быһаҕын туһунан олуһун диэн истибиттэр. Ону билигин наар телефоннаах адьарыйын булааччылар видеосибээс, аудиозвонок, ханнык быһаҕа талабыный диэн холобур хаацка тутатына ыыталлар. Элбэхтик кини хакаастыыр буоллар хоҕуруттан. Онон бэйэбит олохтоохторбут эмиэ хамаҕатык ылаллар. Оттон иһин бир быһах диэн хас биирдии эр киһиэхэ наада үксүн бэлэх ылаллар. Эн өйдөбүлгэр хайдаҕый? Эр киһи хас быһахтаах буолуохтааҕый? Эр киһи да. Мин санаабартан иһин бир биир мааны быһахтаах буолуохтаах холобура ол быһах биһи оттон национальный көстүүмүтүгэр бир атрибут курдук барар хайаан даҕаны ыһыахха. Онон холобура дьоҥҥо көрдөрөргө бу холобура маннык үчүгэй кэрэ көстүүлээх быһахтаахпын диэн. Онон булка, эккэ, тыаҕа иллэһэрдэргэ, мас хайытарга, ону то дьиэҕэ хайан наада, дьахтарга эмиэ быһах наада. Дьахтарга эмиэ быһах наада, биһиэттэн иһин биир хас күн аайы эппитин кырбыыбыт, дьиэбитигэр ону манытын иһин биир быһаҕа хайдах таан табыллыбаппыт, ол иһинтэн кухня быһаҕа диэн хайаан да иһин биир баар буолуохтаах. Оччоҕуна тутатына ыйыты. Манна кыргыттарга наан быһах бааллар, быһахтар бааллар далата. Бааллар. Ол аты туспа маннык кини көстүүлээх буолар да, ураты. Бу иһин биирдэ. Хо билигин хайаатыбыт ээ. Кыратык сэгэтэн диэххэ сөп, түгэнинэн туһанан. Биһи бу дьахталларга аан дойду дьахтар күнүн көрсө, холобура туох сахалыы дьахтар быһаҕын хакастаан атыыга таһаарабыт. То билигин холобура быһахтар оҥоһулла сылдьаллар. Ол таһынан кини үчүгэй ойуулаах буолта, ону үчүгэй хопполоох буолта. Сахалыы үчүгэй дьахтарга сөптөөх. Бу көрөн баран, бу дьахтар быһаҕа диэн киһи чопчу билэрин курдук гына. Ото холобура биһиэхэ билигин баар быһахтар то үксүн эр дьоҥҥо то хараҥа кыыннаахтар, быдан эр киһи тыыннаахтар буолла дии. Онто дьахтар наар иһин биир кэрэни, сырдыгы, туора харахха быраҕаллара баҕарар дии. Ол иһин буоллаҕына кинилэр бу баҕаларын диэххэ сөп. Үксүн эмиэ ыытааччылар дьахтар быһаҕа баар дуо диэн. Оннукка холобура кинилэргэ сөп түбэһэн биһи бу аан дойду дьахталлар күнүнүгэр анаан саҥа серия таһааран эрэбит. Аны үһүс проекпытыгар киирэбит. Мин ону билэбин. Алтайы кытта международный фестиваль. Ол туһунан. Алтайы кытта международный фестиваль ити буоллаҕына проект 2025 сыллаахха буолбута. Онтон туга историята диэн буоллаҕына маннык биһи саха уустарбыт ото бу эппитим курдук уһаарын үчүгэйдик баһылаатылар. Бу Данилов Александр холобура уонча сылы быһа кини уһаарыга дьаныардаахтык ымпыгын-чымпыгын билэн дьэ үчүгэйдик хатыыр буолла үһү. Дие. Ол иннигэр буоллаҕына били уһаарыы диэн кинигэннэн ааҕан, кырдьаҕастары кытта кэпсэтэн, барыта били сурах-садык эрэ быһыытынан били үһүйээн эрэ быһыытынан билэр этэ. Онто били олоххо кэллэрэ хатаатаҕа дии. Оннук оҥорон-оҥорон элбэхтик уһааран, элбэхтик уматан, элбэхтик табыллыбакка олох били фиаско диэххэ сөп. Фиаско, фиаско диэн буолар элбэхтик табыллыбат. Ол да буоллар били ол дьарыгын баҕатын сүрэҕин баҕатын барахпат кини. Ону уон сыл тухары дьэ уһааран-уһааран дьэ хатыыр булар. Онтон дьэ Һаасканы буллаҕына аны туохха ыҥыран бараллар. Златоустар ыҥыраллар, ол быыһыгар Алтайга баран уһаарбыта, Москваҕа баран Клинок выставкаҕа уһаараллар. Уже бикини билэ туга биллэр, аата биллэр уһаарар уус диэн. Инник ыҥырталаан бараллар, онтон буоллаҕына кини туһунан Алтай ууһа, Республика Алтай ууһа Аржан Кухаев диэн истэр, бу үчүгэй басаха иһигэр уһаарыы уһаарар уус баар эбит диэн. Аха, онтон Алтай диэн онтон биһи бары билэрбитинэн туохтар, чур комуктар биһиктэрэ буолар буоллаҕа дьэ. Туох баар цивилизация бу тюрк омук онтон хаҕаламмыт онтон бары билэллэр. Оны кинилэргэ эмиэ бу тимир идэтэ, уус идэтэ уруккуттан баа баар эбит. Алтыс үйэҕэ дылы олох чыҥха олох бу уһаара сылдьыбыттар кинилэр сөп алтыс үйэҕэ дылы. Онтон ханна үһүтэ хаалбыттар. Дьикти баайдык. Бэйэтэ холобура ити проегы саҕалыырбытыгар учуонайдары кытта эмиэ үллэспиппит. Эти учуонайдары кытта үллэспиппит, ону кинилэр ол кэпсииллэр буоллаҕа дии алтыс үйэҕэ дылы баар эбиттин. Инньэ Кошагач диэн район баар, ол онно буоллаҕына кинилэр хаһыылары оҥорбуттар былыргы оһохтору. Алтыс үйэҕэ бааллар эбит, онтон була ханнар үһүтэ хаалбыттар дииллэр. Ону баҕар бу биһи сахалар Манна көһөн кэлбит. Көһөн кэлбит буолуохпутун сөп дуу. Биитэр буоллаҕына туохха Японияҕа, бу Кореяҕа эмиэ бу алтыс, ахсыс үйэттэн саҕалаан кинилэргэ эмиэ уһаарыы тарҕанан барар. Ол ити эмиэ хайда эрэ били туох дириҥ далай эмиэ инньэ өссө учуонайдар үөрэтиэхтэрин, чинчийиэхтэрин наада уонна дьэ иннигэр иһин бир туора арыллан иһэрэ буолуо. Онтон Саха сирин уһаарыытын историятыгар биһиэнэ Хаҥаласка булбуттар этэ да бастакылары? Хаҥаласка эмиэ баар. Аха. Онно иккис дьөппөҥҥө оһохтору булбуттара. Бу-бу-бу. Ол хаһыс үйэ үлэ аҕалар эбиттэр? Хубу диэн билбэппин ээ. Хаһыс үйэлэрин сөп өйдөбөппүн. Ол гынан баран учуонайдар бу Японияттан кытары кэлээн дьыбыттар учуонайдар. Онно чинчийэ сылдьаллар билигин. Онно холобура аҥаардас уустар эрэ буолбакка ити общественность даҕаны, учуонайдар даҕаны ити тугу теманы үчүгэйдик билигин чинчийэ сылдьаллар. Һин бир туора кэлин биллэн тахсара буолуо диэханыбын. Аха, ол Аржан Кухаев буоллаҕына Һаасканы дьэ хайыыр. Тип кини уус буоллаҕа дии. Ыҥыыр оҥорор диэн хөп. Онук маннык таанын оҥорор диэн. Ол гынан баран били быһахха улаханнык киирсибэт. Хаҥа били хайыыр. Хаҥа саҕалаан эрэр этэ. Данилов Һаасканы булар, онтон бу Якутия мастеровая диэн туох булар дии выставка. Биһиэхэ ити ДК Кулаковского. Онно иин наар кэлэр. Халаайы кэлэр этэ. Онно дьэ Һаасканы кытта алтыһаллар. Онто Һааска Алтайга баран уһаарар. Онто Павлов Иван Тимофеевич, Уваров Ньургустаан диэн уустар эмиэ баран, баран уһаараллар. Алтайга иккитэ-үстэ уһаардар быһалаах этэ. Бэйэлэрэ били чөкө оҕустук. Ол Аржан, ол ким Һааска, ол Уйбаан, Ньургустаан иин буоланнар уһаарбыттара. Онтон буоллаҕына мин Алтайга хайдар эмискэччи сүрбэ үс сыллаахха барыахпын наһаа баҕардым. Эмиэ сүрэҕим этэр Алтайга барыахха наада диэн. Аһаа, ону Алтайга буоллаҕына хаас бардыбыт кэргэммин оҕобун кытта көрө диэн Алтайы. Онтон буоллаҕына хааскаттан ыйытабын, ээ ханнык эрэ били уустаах этигиппитэ диибин. Баччата Алтайга кэлбиччэтэ Алтай уустарын кытта билсиэххэ диэн буолла. Онно Алтайга ол туристыы баран баран таарыччы кимиэхэ киирэртим Аржаҥҥа. Билистибит Аржаанын үчүгэйдик тугун кыһатын көрдөрдө игин. Онтон буоллаҕына туох диэн кэпсээтилэр. Үчүгэй бай биһиэхэ туох национальный бырааһынньыктаахпыт Элайын диэн. Ити биһи ыһыахпыт курдук. Элайын. Онно буоллаҕына Дьэ, туох баар били традиции, культуры, ону Алтай омук дьэ түмүллэн мустар сирэ ол Элайым буоллаҕа дии. Биир холобура сахалар ыһыаҕы таһыл аайы ыһыахтыыбыт да, нэһилиэк аайы ыһыахтыыбыт, улуус аайы ыһыахтыыбыт, олоҥхо ыһыахтыыбыт, республика ыһыахтыыбыт да. Кинилэр буоллаҕына ол Элайыннара буоллаҕына икки сылга биирдэ буолар, уонна биир эрэ нэһилиэккэ буолар. Нэһилиэк аайы буолбаттар инник туохтара Элайыттар. Ону дьэ Алтай омук хайдах эбит это били ханыылым буоларын билэр буоллаҕым дии. Ону били туох эрэ наар көрдүүр этим. Туох эрэ били биһи үтэрбиппитин хантан эрэ атын омуктартан көрдүү атыыр этим үһү. Баран Казахстаҥҥа сылдьыбытым, Кыргызстаҥҥа сылдьыбытым. Ону бар гынан баран чэ наһаа сэҥээрбэтэҕим. Онтон дьэ Алтайга бардым. Онно дьэ ат утула эбит барыта. Барыта ат тула. Ат сэбиргэлэ кыына. Ат күрэҕэ. Көк бөрүү диэн били козелларын быдьааллар диэн хаанырыктаахай күрэх. Ону Алтайга те сылдьыбатах дьон ити Элайыҥҥа бара сылдьаргым наһаа үчүгэй этэ. Хадары били эми да бары сахалар курдуктар ол гынан баран арыйатын оҕус. Хадары бары үчүгэй били тас көрүҥнэринэн биэ курдуктар эмиэ буоллахтара дии. Ону Элайыҥҥа сырыттым. Онтон Элайыҥҥа сылдьан бараҥым Аржан ону мен жюрилыыр эгиннир онно эми Аржаны билсэбит миэхэ чэ киниэхэ түһэ сырыттыбыт эгиннээтибит онтон олорон эрэ ол Аржаҥҥа түһэ дьэн кэпсэтэр буоллахпыт дэ Элайын хаҕана ону Аржан этэр ой мин фестиваль тэрийиэхпин баҕарабын олох международный фестиваль бу сахалары ыҥыран алтайдары атын омуктары били ханыылыы эрдэ эми уһаары идэтэ баар буоллаҕа дии бу тюрк омуктарга дии ким сэҥээрэр омуктары ыҥыраммыт уһаарарбыт буолар Алтайга диэтэ. Ону бу Алтай уһаарыытын сөргүтүөхпүн наһаа баҕарабын диэтэ. Таастары булан бу Алтай таас хөп түбэһэр эбит уһаарыыга диэн. Ону тэн кэпсэтип мин буллан просто мен олох хараҕым уоттанна сүрэҕим эмиэ дэлби олох тэптэхэ олох наһаа үчүгэй идея диэн буолла үһү. Ону Алтай кимиэхэ Аржааҥҥа эттим тэрийиэххэ хайаан даҕаны в ближайшем будущем диэтим игин. Аны тэрийиэхпит диэн буолла. Онтон буоллаҕына эмиэ били хайыыбын аара эмиэ мероприятие тэрийдэхпинэ били сүрэхпинэн быарбынан наһаа ыалдьабын сөп наһаа элбэх били бириэмэ барар олох хас биирдии күнү быһа олор тутан санаан таххабын күнү быһа киэһэни быһа түүнү быһа диэбиккэ дылы да ол иһин били бэйэбин аһары нагрузкалаамаарыбын чэбэ туора били знак кэллэҕинэ сигнал кэллэҕинэ ким эрэ үө анарааттан эттэхтэринэ чэбин хамсаныам диэн буолла а так бэйэм хамсаммаппын ити ыһыртым онтон дьэ 25 сыллаахха үчүгэй баатык дьэ хаҥа дьыллаатым каникуллаан дьэ үөрэ-көтө үлэбэр таҕыстым Данилов Хааска тиийэн кэллэ, онно Павлов Уйбаан тиийэн кэллэр Бүлүү ууһа. Ону этэллэр, фестивальда тэрийиэххэ диэтилэр. Уһаарыы фестивалын. Ону олоронор үчүгэй баайдык кэпсэттибит мин үлэбэр. Ону били как раз били сигнал кэтэһэр таам дии кимэр кэлэн кыратык били үтэн анньан биэрэрин. Чын хайдар син бир биле хаятым. Хэрэйдим сигнал кэлбит эбит диэмин, кэми кэлбит эбит диэмин. Ону үчүгэй баайдык олорон кэпсэттибит. Быйыл хайаны тэрийэбит диэн буолла, Аржанга эттибит, тэрийэбит быйыл диэн буолла. Кинеми үөрдү көттө. хайаан даҕаны тэрийиэххэ диэн буолла. Ону тохсунньуттан хаҕалаан ол от ыйыгар дылы ый аайы отон бу хас ый аайы иһин били туох тэрээһин боппуруостарын быһааран быһаараммыт саха уустара отучча киһи буоламмыт Алтайга көппүппүт былырыын. Отучча уус аһаа. Аһаа. Бэйэбит туохпутун толуйан тураммыт проездпытын, аспытын, үөрбүтүн, олорор сирбитин диэн бу саха уустарын наһаа устунан хайгыыбына. Көхтөөх байалар. Көхтөөх байалар. Оны бары били туох байалар. Иллээх байалар, түмсүүлээхтэр аа. Ону элбэх киһи барыан баҕарбыта гынан баран бу отучча киһи табыллыбыта. Бии тэрийээччилэр хахалар, алтайдар буолан тэрийдибит. Кэпсэтэрбитэр була били тугунан кэпсэтэбит. Видеосибээһинэн. Мунньахпыт онно кааһар. Астыка туох эбитэ. Хахалар офсайынан туох эбиппитэ. Саха эргэрэр буолбакара атын сиргэ эмиэ бүттэрээһин ытыахпытын сөп эбит. Анараа били эмиэ өйүүр дьон баар буоллахтарына. Били сибээһинэн холобура аныгы үйэҕэ табыллар эбит. Онто хаас буола туохха бараадьыбыппыт командировкаҕа мен Уйбаан уонна Павлов Уйбаан уонна Уваров Ньургустаан буламмыт баран замминистра киирээдьибиппыт ону чопсанын биле эрдэ биле туох бараҕан кэллэхпит информация бу тэрийээри сылдьабыт быйыл хайын кэлэбит диэн өссө бараммыт биһи туох турурбуппут таас бэлиэ таас темир таш диэн онтубут буллаҕына Хэргэ туруоран эрэбит эбит курдук майгыныр эбит. Майгыныр аха. Үчүгэй баатык хөп. Хайдара билэ эми барта туоха болуктаан курдук буолбут хөп. Ол тааһа буллаҕына Чуйскай траккынан отол Кашагач диэн дэриэбинэ бар. Э туох бөһүөлэк тутуохту э Кашагач диэн. Ол таһыгар буоллаҕына маннык барта истиэпте. Онно хатар этэ. Ону били үчүгэй баа туохтаах эбит эмиэ кураторбыт ол киһи буоллаҕына били традиция культуры үөрэтэр киһи Айношев Василий Петрович диэн ол киһи тааһа булбут этэ. Улахан улахан таас. Ол тааһа турурбуппут уонна ол үчүгэй баайтык маннык суруктаах бу сахалар уонна Алтай омуктар турурдулар диэн. Тимир таш. Мантан буоллаҕына бу сахалар уонна алтайдар алтыһыылара онно доҕордоһуулара саҕаланыахтаах диэн. Онтон бирбеккэлэн кэлэн баран дьаһах сайын буолла. Уже Аны ол тааспыт дьикти баайы. Биир өттүнэн көрдөххүнэ буолла маннык дьахтар төбөтүн тугу көстөр, омоону көстөр. Алтай маннык үчүгэй бэргээлээх дьахтар. Биир өттү көрдөххүнэ буоллаҕына ойуун турар курдук. Биир өттүгэр буоллаҕына эр киһи турар курдук. Эмиэ мэнээх таас буолбатах. Бэйэтэ мин дьикти баайы таас. Ол хаддар барта мэнээх буолбат эти. Вот эти этэбин да холобура бу уус идэтин иһин бир туох буоллаҕа дии. Үөһэтэн кэлбит айдары, ол иһин киһи били аҥаардас хачча эрэ кэрэтээри, аҥаардас аат-суол туһугар дуу, хаддары баай туһугар дуу киһи атан иһин бир дьарыктаммат дьарыга идэтэ. Уустарга да буоллун бу предприниматель киһиэхэ миэхэ эмиэ холобура. Уустары кытта ону бу саха быһаҕын кытта үллүһэ дьар киһиэхэ. Фестиваль аатын ким диэн ааттаатыгыт? Куяктанар. Куяктанар. Эти ами алтайскайды гынан баран тюрк омуктар бары өйдөөтүлэр ити тылы ди. Куяктанар. То куях да доспехи куях кэтэр диэн буолар эбэтэр куях таҥар диэн эбэтэр өссө өйдөбүл бар. Ол ата куяҕы били таҥаҕан ди, баайаҕын ди бэйэҕэр холобур оннук курдук. Ол холобура сиргэ хөп куяхтанар диэн сиргэ былыр туох бар бу Орто Азияҕа сэрии сэбиргэлин оҥоро олорбут сирдэрэ. Былыргы былыргы аха историяны оннук аха. Ол холобур алтайстар билэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин холобур онно чугастыы эмиэ туохтар оһохтор бааллар. Аны кинилэр дьикти баайдык оҥороллор эбит сөп уһаарар оһохторун буоллаҕына өрүс кытыытыгар туруораллар эбит. Күөртээбэттэр им быһалаах бу өрүстэн кэлэр тыалынан поддув оҥороллор дуу хайдах дуу диэн биһи сабаҕалыыбыт. Ол гынан баран били сиҥнэн охтон эрэллэр той. Аҕыйах халынан тохтоох буолара бу. Но биһи көрөн хаалбыппыт. Элбэх били туох тимир хаахтара бааллар. Ол иһин бэйэтэ даҕаны хайдара ураты тыыннаах сир. Хайа быыһыгар. Наһаа үчүгэй айылҕата. Дьэ дьэ дьэ. Утуйан хаалбыттын уһуктубута онно. Эрдэ били бу хайалар истибэтэхтэр буоллаҕа дии хаста эмитэ үйэни быһа бу балта тыаһын, тимир тыаһын, кыстык тыаһын. Онно дьэ улаханнаахтык били тыас таххыбыта. Үчүгэй баайда. Дьон бөҕөтө кэлбити. Хас күн буолланы? Түөрт күн буолбут үһү. Икки күнэ булаҕына холобура билет бэлэмнэнии үлэтэ. Биһиэхэ онно бу Алтайтан икки команда, Саха сириттэн биир команда, уонна Казахстантан кэлбиттэрэ, Бурятияттан кэлбиттэрэ, Тываттан кэлбиттэрэ, уонна сборная татардар, шордар уонна хакастар биир команда туруорбуттара. Дьэ, уопсайа хас сэттэ команда баар буолаата. Онно бары туспа биирдии оһохтоохтор. Онно ол дьэ били саха уустара ол кэлбит кыттааччыларга барыларыгар куратордаахтар этэ. Хас биирдии оһоххо хас биирдии команда сахалартан бу холобур 30 киһи барар гынан баран биир команда туруордахпыт дии. Биһи ону кыайа диэн барбатахпыт. Биһи ону буллаҕына дьону үөрэтэ, көрдөрө, билиибитин үллэстэ айаннаабыппыт. Олох даҕаны жюри курдук көмөлөһөөччү курдук сылдьыбыт. Жюрилар да бааллар этэ ол быһыгар. Ону көмөлөһөөччүлэр. Ол биир эрэ команда туруорбуппут, онно ону кыайбатахпыт. Бу бэйэбит уһаарабыт да. Аан дойдуга биллибэт гынан баран бу күрэхтэһиигэ биһи кыайбатахпыт. Биир да, биир да команда хахайрыттан миэстэлэспэтэҕэ. Онно биһи онно үөрбүппүт. Тэхана биһи биһи хахаларбыт хаха уустара билет хайатахтара дии, куратор буоллахтара дии. Уһаарыыга онно ол командалар холобура бастакы миэстэ Тыва буолбута, иккис Алтайдар этэ, үһүстэр була казахтар. Холобура кинилэр наһаа үчүгдүк ынырык астыммыттара ол омуктар дии бэйэлэрэ. Холобура кинилэргэ баар буоллаҕа дии ол идэ. Ол гынан баран хас эмэтэ сүүһүнэн сыла быһа умнуллан хаалбыт идэни бу хаҥас сөргүтэн бу болгуо тимири таһааран харахтарын көрөр диэн оо наада үчүгэй этэ. Ону аҥаардас аны уһаарыы буотах эһэ. Өссө иккис күнүгэр буоллаан туох буолбута. Алтай быһаҕар күрэх. Алтай быһаҕа диэн хайда маннык маннык оҕуста? Хоох. Аха быһаҕын курдук. Ону буола биле туох. Эми шүйбэтик ити хаябыппыт. Бастыы күнүгэр уһаары оҥоробут, иккис күнүгэр биле тан эми токкуйдуур булаппыт тугу оҥороххо эбит диэн. Ону миэхэ ити Готовцев Илья диэн шүйбэ эдэр уус баар, ону этэрэ. Эссе эрдэ биле проект токкуйдуу сылдьабын диибин ди, хас күн аайы токкуйдуубун, хас түүн аайы токкуйдуубун ди. Ол оннук турукка артахпын эмиэ саас этэр. Ол иһи Алтай быар күрэхтэн оҥоруҥ эди. Би бастаан били туох диэн санаабыппыт. Национальный быһахтарын аҕалаллар, уонна тургутан көрөбүт бу саха быһаҕын тургутарбыт курдук да. Ону була ким этэрэ? Ол Готовцев Илья диэн Роман Ильич уола. Алтай быһаҕын оҥорон көрүн диир. Ону мин таккуйда, уу, надо үчүгэй идея диэн аатым. Наһаа үчүгэй буолахта. Кинилэргэ Алтай быһаҕа диэн суох Алтайдарга. Бу биэс сахаларга бу хас биирдии саха киһитэ түөртүү биэсти быһахтаах диэн. Кинилэргэ буоллаҕына тарбахха баттанар аҕыйах киһиэхэ Алтай быһахтаахтара. Бары эти били заруба индиэби курдук русская сталь индиэби курдук инник били хадыр бит тымныы быһахтар иллэ сылдьаллар. Ону быһахтар иллэ сылдьаллар. Туох критерийдер баалары? Онтон онно туох бастаан буоллаҕына кумааҕы быһаллар. Били биитигэр былы биитигэр тургуту. Онтон ылтаһын. Алюминий быһан көрөллөр. Алюминий медиа. Аха, онтон канат быһан көрөллөр, уҥуох быһан көрөллөр. Онтон эмиэ канат быһаллар быһалаата уонна бүтэһэр кумааҕы. Онно дьэ көстүөхтээх, төһө сыппаабыта. Бүтэһик кэлэн кумааҕы кэлэн ыппаалын сөптүө күрүтэ. Онно ким үчүгдүк барытын ааспыт, ол кини кыайар диэн да. Кимини кыайар. Холобура биһи саха иһигэр инник күрэхтэр наһаа элбэхтик буолаллар дии. Ону биһи эмиэ ханыыбыт. Бу саха иһигэр баар күрэҕи биһи атын таамҥа таһаарыахха диэн. Саха иһигэр буолбакка бу Алтайга. Ол саха быһаҕын тургутар күрэхтэри биһи ол Алтай быһахтарыгар эмиэ тургуттахпыт дии. Ону өссө эбиитин тас көрүҥүн эмиэ көрөбүт. Алтай быһаҕын холобура эмиэ били туох булбуппут историческай Алтай быһаҕын тас көрүҥэ хайдах булуохтааҕын бу кэрчиктэрэ кээмэйдэрэ дии. Үтүкчэ оннук хорудах биэрбиппит устарга. Ону үтүкчэ оннук кэрчиктэринэн бу Алтай быһаҕын оҥорон таһаарбыттара. 25 быһах киирбитэ. Бии уонча быһах киирэ диэн аабыппыт. 25 быһах киирбитэ. Наһаа үчүгэй бытахта. Вообще үчүгэй Ол иһин хайдары билес Алтай быһаҕын сөргүтүүгэ атын били популяризацияҕа да эмиэ хайдары били өҥө билин эмиэ киллэрэ сылдьабыт диэххэ сөп. Саха уустар буолабыт. Явный буллай. Холобура били хэҥээрдилэр да хорохтор били бастакытын көрдүлэр Алтай быһаҕын де. Онтон бул аныскыга буоллаҕына бу уустаргын хакаастаан барыахтара дии Алтай уустарыгар. Алтай уустара эмиэ бу саха уустарыттан үөрэнэн бараннар бэйэлэрэ оҥорон киирэн барыахтара уһа. Билин холобура Алтайдар эрдэ уһаарбаттар этэ. Бу куйахтанар фестиваль кэнниттэн кинилэр үстү-түөттэ бэйэлэрэ уһаардылар. Саха уустарын көмөтө суох. Наһаа үчүгэй дии. Ону быйыл булланы Элайым буолар дии, ол били национальный бырааһынньыктара. Онно буоллаҕына уһаарыыны программаҕа киллэрдилэр. Киллэрдибит диэн эппиттэрэ. Онон наһаа үчүгэй буолар быйыл холобура баар табыллар буоллаҕына Бар элайыҥҥа барааччыбыт киһи табыллар буоллаҕына. Ата куйахтанар өссө кэскиллээх, өссө ыытыллар былааннар бааллар. Аха. Ону холобура уһаарыы буолар, ол Алтай быһар күрэх диэтим. Ону таһынан буоллаҕына били ырыабытын тойукпутун хайаан даҕаны көрдөрөбүт. Хас биирдии кэлбит омуктар бары ыллаабыта, тойбуттара бэйэ оһуохайдаабыппыт, хомустаабыппыт. Ону таһынан национальный оонньуулары эмиэ көрдөрөллөр. Ону кэлбит били ыалдьыт бөтө кэлэр буолла дьон хайдар били эбии тугар көрдөрүөххэ наада. Ону Алтайдар бэйэлэрин оонньууларын көрдөрөллөр, биһи көрдөрбүппүт мас тардыһыытын, хабылык хаамыска көрдөрбүппүт. Топсаны хайдар үчүгэй ба фестиваль буолбута, выставка буолбута, биһи атыы эргиэн, баха быһахтарын атлаабыппыт бараммыт, үрүҥ көмүс оҥоһуктары, атын эмиэ кэлбит туохтар эмиэ ыалдьыттар бары эмиэ бэйэлэрин национальный оҥоһуктарын эмиэ атлаабыттар народные промыслы. Ол иһин хайдар үчүгэй ба киэҥ таһымнаах, киэҥ ба хабааннаах туох буолбута. Наһаа үчүгэй. Сүрдээҕин үрдүм, элбэх баҕайыны үчүгэй иһиттим. Кырдьык Алтайдарга көмөлөспүт аҕай эбиккит Онтон бу саха сириг бэйэ-бэйэтир көмөлөсөбүт. Бэйэ-бэйэтир, аха, бир обмен опытом була ди барыта ди. Ол тываалар да буолуун, хакастар да буолуун ди. Онтон хайрыгар билигин быһах күрэҕэ деген бу уус өттүгэр ханнык тэрээһиннэр баалларый? Холобура билигин көрөөччүлэр көрөннөр ханна сылдьыахпытын сөбүй диэн вопрос киирэрэ буолуо. Ото биир сүрүн выставка Дархан уус Олунньу сүүрбэһис, сүүрбэ чылатыгар буолуохтаах быйыл. Онон уустар кэлэллэр, саха уустара, араас республика бары муннуктарыттан, араас улуустартан, онно дьэ көрдөрөллөр. Ол да холобур үчүгэй тэрээһин буолара буолуо. Уонна Туймаада ыһыаҕар наар күрэх буолааччы эдэр уустарга утум уус диэн. Онно эдэр оҕолор, онно быһах оҥорон бараннар эмиэ тургутан көрөннөр бу эдэр эдэр көлүөнэни хайааһын буоллаҕа дии, угуйааһын бу уус идэтигэр. Уонна элбэхтик уһаарыы буолар, хаас аайы, ыһыах аайы буолар. Ото усаны ус эйгэтигэр элбэх тэрээһин буолар. Элбэх тэрээһин буолар. Онно бу Якутия мастеровая эмиэ туспа уустар эмиэ араарбыттара былырыҥҥыттан. Туспа выставкалаах, эмиэ туспа күрэхтэһиилээх, эн эмиэ бэйэлэр оннук. Бииритэбин да. Ыһыахха ыһыах диэн хача дыгын оонньуута һэ. Дыгын оонньуутугар дьон бөҕөтө сылдьар. Онно атын күрэхтэһиилэр хапсаҕай да буолун, мас тардыһыгын буолаллар, онно эмиэ ыһыахха буолбаттар диэппин били көрөөччүтэ аҕыйах баай буолаалар. Ажиотажа аҕыйах буолаалар диэн. Ол хапсаҕайга енді. Аха. Онно атын даҕаны тэрээһиннэргэ ыһыах уопсайынан да үс хатын туймаада ыһыаҕар били буолааччылар. Ити миэхэ баҕар тус бэйэбэр буолла да. Хата бэй маннык аһан хаалар, болҕомтоҕо ыллыбаттар. Дыгын онньутугар баран тиһэбин. Уонна сырдык кэһэҥ ылан иккис күн эмиэ сылдьабын. Оны көрөөччүлэр эмиэ дыгын онньутун, дыгын онньута, дыгын онньута дииллэр буоллаа дии. Оны баҕар этии курдук баар, баҕар бу союзтар эмиэ көрөр буоллахтарына, тэрийээччилэр көрөр буоллахтарына, баҕар ити уһаарыы күрэхтэһиитин, быһах устары күрэхтэһиитин маннык туспа анаан, маннык фестиваль курдук туспа вообще атын күҥҥэ ыһыах аттытыгар диэбит курдук оҥороллор буолу үчүгэй буолуо эбит диэн Оччоҕуна маннык целенаправленно диэбит курдук. Табаар буолуо. Бу үс проект Уус Экспо уйар тус Урайтус Урайтус уонна Куйахтанар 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 Бу проекттары барыларын түмэн холбоон олорон маннык арый уоскуйаан ханаан ыллахха эйэхэ бу проекттар тугу биэрбиттэрий туох ис хоһоонноохторуй уонна туох ис хоһоонноохторуй да онтон уопсайынан туох буолла. Саха омугум туһугар. Бу бэйэбит идэбит, бэйэбит үгэспит, культурабыт атын таһымҥа таһаарар сыаллаах-соруктаах буоллаҕа дии. Бу оҕону холобур ураайтыс оҕону угуйар уус идэтигэр. Выставка буоллаҕына саха быһаҕын киэҥ эйгэҕэ таһаарар уонна били атын оҥоһуктарга, оҥорууларга, уустарга эмиэ бэйэтэ тургутуу буоллаҕа дии. Атын көрүҥнэргэ кини бэйэлэрин эмиэ холунан көрөллөр. Этэ онтон куйахтанар буоллаҕына бу биһи саха уустара оттон бэйэбит дойдубутугар баппакка диэбит тыла да. Онтон бэйэбит билиибит көрүүбүт иһин таһымҥа тахсан. Таһымҥа тахсан бу тарҕанар буоллаҕа дии. Ол иһин ол оннукка барытыгар оттон бу туох олук буолар буоллаҕа дии. Оттон мин бэйэм ити проект толкуйдуубун сөп, ону хайдах били ылыстахпына игин бэйэм турукпун наһаа сөбүлүүбүн. Мин хараҕым уоттанар сөп, сүрэҕим били төлөннөөх буолар. Хайдара олоххо интэриэс үөскүүр. Ким эрэ баар тем более Дубайга бардаҕына, там Таилаҥҥа иһин хартаҕына, улахан туор массыына ыллаҕына, иһин квартирала астынара буолуо да. Тыгынама ол били маннык быстах баайа туох дии. Ыллыҥ, ото үөрдүҥ да. Онтон буоллаҕына холобура итинник проектары олоххо киллэрэҕин сөп. Бириэмэҕин угаҕын, идеяҕын угаҕын, хаччыгын угаҕын. Онтон буолла хайдара били табылыннаҕына, сөп, оны аҥаардас били процеһыгар даҕаны маннык үчүгэй идеялар киирэллэр. Маннык гыннаххына өссө үчүгэй буолуо диэн. Онтон хайдара киһи били сүрэҕэ тэбэн барар, олоххо хайдара били интэриэс үөскүүр үөскүүр буота интэриэһиҥ өссө улаатар. Ону хайдара били олох кэрэтин, олох үтүөтүн, олох атын өттүн эмиэ киһи көрөр. Онтугутун наһаа үчүгэй. Киһи били азарт диэн туох тыыппа диэннэр дии аҕалы. Хайдара били тыыппа үөскүүр. Олох дьэ табыллар эбит ту табыллыбат эбит ту кыайар эбиппин да кыайбат эбиппин хайдара били наһаа үчүгэй олох хайдара атын турукка киирэҕин. Онну наһаа астынабын. Ол гынан киһи наар оннук турукка сылдьыбат. Наар оннук турукка артаххына били эстэн химириэн халыаххын сөп. Ол иһин били мин проектарым иһин холобура били кылгастыылар дьэ холобура дии. Сайын эрэ буолаллар иһин дьэ. Так уйахтанар буоллаҕына онтон икки сыл сыл көтө-көтө тыыппыт киһи битэр алтайдар бэлэртэ ыытыахтара. Ну бии олук уурдахпыт дьэ. Тирэх биэрдэхпит дьэ. Көстөн иһиэҕэ. Надежда, эһиги продукцияларгытын бу маҕаһыынтан ураты өссө ханнык площадкалартан ылыахха Биһи бэйэбит хара маҥнайгыттан быһа Уус Экспо диэн сайтаахпыт. Онно бу туох иннигэр санкция иннигэр хамаҕатык аан дойду үрдүнэн барытын ылаллар этэ. Ото санкция кэнтин арый аҕайаабыта. Бу США ең курдук дойдулартан сөп. Ол баран тэһин биир билигин ылаллар. Онно буоллаҕына, ону таһынан Вайлберска таххыбыппыт биһи үс сыллааҕыта. Онно Вайлберска эмиэ хамаҕатык ылаллар. Дьэ ол үчүгэй площадка билигин холобура. Онно үчүгэйдик билин киирэ сылдьабыт площадкаҕа. Бу манна Ходорок Уус Экспоҕа бээтигэр дии локально атыылыыр сиртэн биэрэскэ көспүккүтүгэр төһө атыы барара элбээтини? Төһө ылаллар эбит бу биэрэс? Маны маны холуур буоллахха. Онто иһин биир мантан ылбыт ордук сөп. Үксүн дьон били тутан хабаан иин көрөллөрүн сөбүлүүллэр. Ото Вайлберска буоллаҕына ирдэбиллэр улахан баҕайы. Холобура били үксүн онно туохтар фабрикалар игин оҥоһуктарын атылыыллар барыта биир штамповка буоллаҕа дии. Биһини бұл илии үлэтэ. Ол иһин буоллаҕына уус үүт үкчү быһаҕы оҥороругар уустук баҕайы. Ол иһин били хатаан оннук улахан объем онно биэрэр кыахпыт суох. Ол иһин төһө кыалларынан били биир кэрчиктээх быһахтары талан ыламмыт биһи холобура онно ыытабыт. Ол гынан баран таһын биир маннааҕы маҕаһыыммыт быдан улаханнык атыыга быдан хамаҕатык барар буоллаҕа дии. Маннык ыйытыы. Чыбаар мин Ленскэйгэ олоробут, мин Ленскэйгэ. Аны Вилберис онно эмиэ баар буолла дии. Оны республикаҕа Вилберистан хакастыыр. Оннук барыга суох. Тохна Валберистан хаар бар комиссиялар хэ. Олин бол би онно ме учеттаабыт үрдэдэбит сынабытын холобура манна биһи хача алтайын тыһынчалаах быһах онно 10-12 булан сөп. Онно үлүгэр улахан комиссия, ону били ыытыахпытын наада чэ уопсан процеһын аалахан элбэх бай туох били издержкалар элбэх байлар. Ата сайтыттан быһылы хакастыыр буоллахпына, мен холобура Ленскэй гүдүминнеге олоробун. Сайтын сакастаабыт ордук. Сайтын холобура хакастыгыт usexpo.ru оччоҕуна биһи эһи буоллаҕына холобура быһах саатын уонна бу ыытар почта саатын төлүүгүт. СДГынан ыытабыт, почтанан ыытабыт, Почта России. Онно быдан ходургу. Онно быдан ходургу. Ону дьоннор тоҕо эрэ Валберистан алларын хөбүлүүллэр. Доставката түргэн буолуо, уна эрэллээх диэннэр холобур онно ордороллор. Ол гынан баран такиһыттан икки төгүл элбэҕи төлүүр буоллаҕа дии. Куйаар ситимэһэ диэхпин баҕардым. Төбө бэйэм мини диэччибинэ били тугу этэҕин ол туолар дии. Ону бэйэм кэпсээҥҥинэн иһиттэхпинэ маннык наар этэ сылдьыбыккын, ханы сылдьыбыккын онтукайыҥ аажы туолан испитти. Уонна маннык олоххор хаҥа хардыылары аҕалан испит саҥа этаптары, саҥа вызовтары. Ону ити туһунан бэйэҥ тылгынан, бэйэҥ санааҕынан арыйарыҥ буоллар диэмин ыйытыахпын баҕарабын. Туох эйиэхэ маннык быраабылалардааххыный да, принциптардааххыный олоххор лайфхак тутуохту. Онтон күн үлэстиэххин сөптө. Оттон уопсайынан киһи сүрүн туохтаах буолар, сүрүн сүнньүлээх сүрүннээх буолуохтаах буолла дии. Мин тирэҕим буолан холобура биһиэхэ бу саха итэҕэлэ да. Биһи бу аар айылҕабыт миэхэ күүс биэрэр. Мин наар айылҕаҕа дьабын, мин кэргэним холобура наар дьону айылҕаҕа таһаарар. Ону холобура кини кытынаар барсабын. Ону бу оҕолорбун кытта сылдьабын. Наһаа үчүгэй били айылҕаны үчүгэй көрөн игиннээн киниттэн били иэйии ылаҕын, күүс ылаҕын игин. Уонна өбүгэни кытта иһитим. Хас биирдии киһиэхэ оттон кини хас биирдии киһи сүрэҕэ ыраас буолуохтаах. Эн холобура сүрэҕин ыраас буоллаҕына үһү, эн өбүгэн эйиэхэ көмөлөһөрө чугас буолар. Эн холобура тугу эрэ кистиир хос санаалаах, кимиэхэ эрэ ымсыы эбэтэр ордуҕурҕуур диэн санаалаах буоллаххына, эн сүрэҕин хабыллан киртийэн иһэр. Онто холобура бу сүрэҕин аһаҕас буоллаҕына да, сүрэҕин ыраас буоллаҕына, эн кыдьык кыдьыгынан олороҕун, дьон көрдөстөөн көмөлөһө сатыыгын, кини бу балаһыйантар киирэ сатыыгын, үгэскин ытыктыыгын, дьону ытыктыыгын, холобура, өбүгэлэргин, бу аймахтаргын игин ытыктыыр игин буоллаххына холобура, оччоҕуна бэйэтэ сүрэҕин аһаҕас буоллаҕына эйиэхэ өбүгүн көмөлөһө турар дии саныыбын. Билигин туох уруйаадьабын? Төрүччү. Өссө биир проегым диэбиккэ, атол тус бэйэм проегым буолла дии. Оннук Холобура били ийэм өттүтэн нөмүгүлэрбит идэлгэҕэ уустарабыт да, ону хайдах ханыыбын. Мин төннөмүгө төрөөтөм. Аҕам буоллаҕына эһээтинэн бастакы дьөппөн Борисовтар диэн үһү. Ону били дьөппөҥҥө улааппатах буоламмыт, мин нөмүгү буоламмын холобура бэйэ халыҥ аймахтарбыт Петровтар диэн. Ол эйгэҕэ мин улааттаҕым дии. Петровтар эйгэлэригэр бу нөмүгү эйгэтигэр. Ол наар ийэм аймахтарын кытта наар чугас этим. Онтон буоллаҕына били туох диэн баар дии сила рода диэн. Дьэ, дьэ, дьэ. Оннука дьэ туохха артым дьэ. Биир көрсүһүүгэ Татьяна Васильевна Сабарайкинаҕа. Онно хайдара били сылдьаммын чувствуйдаатым үһү. Аҥаардас били ийэбин эрэ өрө тутар эбиппин сөп ийэм аймахтарын. Аҥаар биир эрэ кынаттаах киһи курдук эбиппин. Ол иһин буолан онно дьэ били бэйэм эппинэн хаамынан билэммин аҕам өттүн аймахтарын эмиэ сөргүтүөхтээхпин, билиэхтээхпин уонна хитим тутуохтаахпын диэммин аҕам өттүнэн аҕа ууһун туһунан кинигэ уруйа дьэбин билигин. Это икки сыла буола уруйбутум. Ньэлбэкэ аҕа ууһа диэн бастакы дьөппөннөр. Биһи төрдүбүт буоллаҕына поляктар эбит. Еланкаҕа кэлбиттэр. Ити буоллаҕына 19 үйэттэн аҕалаан. Чэһэттис көлүөнэ аҕадылы ол кинигэ уруйа дьабын. Онно киһи бу төрүччү кинигэтин уруйар буоллаххына эмиэ атын таһымҥа тахсар эбиккин. Дьэ, дьэ, баҕас баар. Атын таһымҥа тахсаҕын. Өссө олоҕун били көрүүҥ өссө кэҥээн биэрэр. Нуппа. Аймахтаргын да билэн Аймахтаргын да кэлэн биэрэн, онно бile аҕан өттүттэн аймахтаргын кытта хитими олохтуугун. Онно эмиэ тугар эмиэ саҥа эмиэ киһиэхэ арыллар эбит. Олен холобура миэхэ эмиэ бу улахан тирэх буолар өбүгэни кытта хитимин. Олус интэриэһинэй көрүү буолла. Аны киһи мин эмиэ хэрэйэн билэр этим. Ну, кыдьык бу дириҥээн биэрии бу дии. Дириҥээн биэрии. Аҕалаан эрэр урбаанньыттарга эбэтэр наар үлэлии да сылдьар буоллун да бу олохторун талбыт идэлэринэн үлэлээһин да предпринимательство диэххэ уонна творческое эмиэ маннык проектарын эмиэ үлэлии сылдьар дьоннор баҕар маннык көрө олорор буоллахтарына кинилэргэ сүбэ курдук эн тугу биэриэн этэй? Дьаамай олох маннык олоххо наар үлэлиир сүбэлэр эйигиттэн. Уопсайынан туох диэн олох наһаа интэриэһинэй буолла дии. Хаҥаттан саҕа саҕахтар арыллан иһэллэр. Оттон бастаан саҕаларга чэ уустуктар бааллара буолуо. Уустуктаах оҕус бэйэҥ били үлэлээ да үлэлээ буолаҕын. Эн биир оттон сыал туруордаххына чопчу бу предпринимательствонан дьарыктанар диир буоллахпына оттон барытын умнан тураҥ оттон үлэлииргэр тиийэҕин. Дьэ үс-түөрт сыл хайаан даҕаны иһин биир киһи үчүгэйдик уурунуон наада бэйэтин. Оҕолору туһугар олоруон наада. Онтон дьэ бэйэтэ уже система булан киирэн бардаҕына то аа-дьуо оттон бэйэҥ сүрэҕин баҕатынан буолакка хайдах көстөн иһэринэн. Онтон чаҕыйан хаалыман диэхпин баҕарабын онно киһи тугунан буолар. Бэйэтэ оттон ол идэни кини таптыан наада. Били оо онно элбэх хаччылаах, онно барыахха наада диэн оттон билбэтим оттон оннук үлэлиир дьоннор баалларын баара буолуо гынан баран үксүн мин санаабар дьон уһуннук үлэлээбит предпринимателлэр бэйэлэрин идэлэрин таптыыллар, бэйэлэрин үлэлэрин таптыыллар, бу дьарыктарын таптыыллар. Оччоҕуна эрэ киһи оттон уһуннук үлэлиир буоллаҕа дии. Онтон били баҕарбаккын гынан баран үлэлиэххин наада хаччы туһугар хайда эрэ били ис туругар киһи хайа дии чувствуйдуур дии миэнэ буотах атынын гыныахпын наада диэн очо хабыллан хааллар ахайахтан 4-5 сыл буолан бараннар да оттон хайда эрэ ол идэт эйгэттэн көһөннөр атын эйгэҕэ көһөллөр инчэ оннук курдук буолар. Билигин итии тема бу баҕар киири баҕар киириэ суоҕа хайдах эппиэттииргиттэн Таптал диэтиҥ дии. Таптал диэн тугуй уонна эн хас тапталы араараҕыный? Уонна өскөтүн ол хас таптал баар буоллаҕына киһи толору дьоллоох олоҕу олороруй. Уонна дьол диэн тугуй? Эн ааҕар. Таптал диэн да. Таптал диэн наһаа үчүгэй иэйии. Хөп, ол бу Хорох аны дьон бар хөп, хорох дьону билэбин. Тапталы хаһан да билбэтэх дьон бааллар. Таптал бу абылаҥар ылларбатах дьон. Онтон таптал абылаҥар ылларар бэйэҥ киһигин көрсөр, бу бэйэҥ курдук эмиэ биир тыыннаах киһини көрсөр, кинини кытта аттыгар буолар, бэйэ-бэйэт таптаһар диэн хаамай үрдүк дьол. Ону таптал диэн оттон киһиэхэ тоҥ киһиэхэ наһаа бэриллибэт диэн сөп. Киһи аһаҕас буоллаҕына, бу айылҕаттан ситимнээх буоллаҕына, олох олугун өйдүүр буоллаҕына киниэхэ таптал кэлэр буоллаҕа дии. Ол гынан баран били туох диэн эмиэ баар дии, влюбленность диэн быстах кэмҥэ киһи били эмиэ. Хайыыр ыллара ол баран онтон эмиэ сотору хасарача биир-икки сылынан уостан хаалар дьэ. Онтон оннук баар буолуохтаах ол кэмҥэ эн били туох киһини булуоххун наада. Бэйэҥ киһигин. Эн кинини холобура көрөҥҥүн хараххынан сөбүлүүгүн, таптыыгын, бу сүрэххинэн таптыыгын. Сүрбүт үөт да чааһа бу эн ол киһини кытта кэпсэтиэххин сөп. Ол баар холобура дьиҥнээх таптал диэн. Мен онтон билин иккис кэргэммин кытта олоробун. Онтон сааһыран сааһыран да баран киһи наһаа таптан эбэбит. Ну, холобура бу үс оҕолоох этим буоллаҕа дии. Онно сааһым наһаа эдэр буолбатах. Ол да буоллар бэйэм тапталбын көрсүбүтүм. Наһаа үчүгэй кэргэннээхпин, наһаа күүскэ таптыыбын. Мигиттэн 9 сыл аҕа, кини эмиэ уһун кэмҥэ эмиэ соҕотоҕун сылдьыбыт. Ону били тапталга туох наада эбит. Эгоны кыччатааһын. Холобура чэ да буоллаҕым дии. Бизнес-вумен. Эдэр эрдэхпинэ. Холобура бин хорох эдэр кыргыттар оннукка дьулаһаллар дии. Мин наһаа кыраһыабай буолуом, элбэх хаччы өлөрүөм, оччоҕуна хоҕуруу хынньаныам, туохха да наадыйыам суоҕа, эр киһи миэхэ наадата суох буола. Оннук мин оннук холонон көрбүтүм үһү. Бу 10 сыл тухары бэйэм соҕотоҕун олордоҕум да бизнестаахпын, дьиэлээхпин, уоттаахпын, холобура да хаччылаахпын диэххэ хоҕуруу да барар этим гынан баран бу аттыгар таптыыр киһиҥ баарыттан диэ кинини кытта эн өйдөһөргүттэн өйөһөргүттэн улахан дьол туохтаҕына суох. Ол хаччыын хайдахтааны кинини холбуйар кыаҕа суох. Онтон дьэ ханныгар кэмҥэ били бэйэбин кытта үлэлэһэн бардым үһү. Чэ 14 сылтан хаалааммын буолуо. Кулан хаан миэхэ улаханнык көмөлөспүтэ. Чэ духовность өттүгэр. Ону чэ духовность өттүгэр барданы киһи чахчы били эготын кытта үлэлэһэр. Бэйэтин туох диэн эҕэтин кытта сахалыы эттэххинэ дии. Онно дьэ били наһаа мин да мин диэн бүтпэккэҕин холобура бу арыы хиргэ түһүөххэ наада. Арыы киһилии буолуохха наада дии. Оччоҕуна дьэ атын арыы бile сааһыран даҕаны буолуо, арыы худургу буолаҕын. Төһөнөн худургугун дии, төһөнөн эн аһаҕаскын оччоно эйиэхэ бу олоҕун арыллан иһэр. Дьэ. Арыллан иһэр. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй сүбэ. Кыыс оҕоломмуппут үс ол үс ол кэнниттэн. Дьэ. Дьэ, дьэ кыыс оҕо. Хотун. Хотун, аха. Кини эмиэ холобура бастакы кыыс оҕото, мин эмиэ бастакы кыыс оҕото, ол иһин иккиэн кыыс оҕо дьолун бу хаҥа билэ сылдьабыт. Бу эдэр төрөппүттэр буола сылдьабыт. Дьэ. Үчүгэй дии. Уонна түмүккэ баха сирин дьонугар, сэргэтигэр туох диэн баҕаран этэй? Уопсайынан туох диэн да, били наар этэбин киһи бэйэтин сүрэҕин истиэхтээх диэн. Аһары өйгө баран хаалбакка эрэ мин тугу сөбүлүүбүнүй, мин холобура бу олоххо туох айыл, айылгылаах буолан кэлбиппиний, холобура били туох диэн буолла. Хас биирдии киһи туох эрэ иһин бир аналлаах буолан төрүүр дии. Эн холобура бу үчүгэй баатык туох Геликс Макс диэн үчүгэй каналлааххын, бэйэҥ хөбүлүүгүн ол идэни хас таһылы үлэлиигин дии, бу эн айылгын. Эн айылгын холобур атын эбитэ буоллар бу олоххо аналында. Эн бу маны хөбүлээбэккээн эрэ кыратык аҕыйах үлэлээн баран уостан хаалдыҥ этэ да. Оннук ба. Мин холобур айылгым диэн буоллана бу саха культуратын, үгэһин, бу саха быһаҕын иһин өрө таһаарыы, уустары кытта бииргэ үлэлэһии диэн. Ону мин хөбүлүүбүн, таптыыбын. Ол иһин буоллаҕына хас биирдии киһиэхэ айылгыгытын булуҥ диэхпитин баҕарабын. Бэйэҕит сүрэххит тугу хөбүлүүрүнэн оҥорон иһиҥ, оччоҕуна чахчы эһэ сүрэххит эһэ туох айылгылааххытын этиэҕэ. Онтон үксүн элбэхтик айылҕаҕа сылдьыҥ. Айылҕа диэн киһиэхэ күүһү биэрэр, сүрү, сүрү күүһүрдэр. Киһи били аныгы технология олоҕор мунан хааллаҕына бу дьиҥнээх чиҥ диэн холобура бу айылҕа баар буоллаҕа Онно баран киһи дьиҥи, кырдьыгы онно көрдөөн булар. Олох диэн олус интэриэһинэй, киэҥ куйаар, онно аҥаардас саха эрэн эрэ муҥурдаммакка оттон өссө киэҥ таһымҥа тахсан иһиэххэйиҥ, ол гынан баран сахабыт сирин муннумаккабыт эрэ, сахабыт сирин сайыннаран, дьонун хаҥатан, сахалыы тыыны уһугуннаран, сайыннаран иннин диэки баран иһиэххэйиҥ бииргэ.